Реабилитация в санатории Бясчагда имени Михаила Николаева в Подмосковье. Ортопедия и травматология, неврология, кардиология и многое другое. Спецпрограммы для участников СВО и их семей. Современное оборудование, высококлассные специалисты, передовые стандарты услуг, комфортное проживание. Ждем вас! Санаторий Абырал. Это место, где удачно сочетаются хорошее лечение, полноценный отдых и домашняя обстановка. Подарите себе здоровье и гармонию. Отдыхайте с пользой. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Ырыа олох аргыһа, ырыа санаа кыната, ырыа дууһа иэйиитэ, ырыа сүрэх төлөнө. Күндү көрөөччүлэрбит, хас субуота ахсын сахабыт телевидениетигэр биэһиннэриттэн аҕа хаастаах аҕам дьоҥҥо анаммыт Эн сулускун диэн бырайыагы бүгүн саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Оттон бүгүҥҥү дьоро киэһэни иилээн саҕалаан ыытыахпыт биһиги Сардана Лыткина уонна Георгий Белоусов. Бүгүн Эн сулускун биэрии номнуо төрдүс түһүмэҕэ буолар. Бүгүн үс түһүмэхтэн талыллан кэлбит тоҕус кыттааччыны көрүөхпүт. Туох биэһин биэс 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт, тэйэҕит уонна кыттааччы нүөмэрин ыытаҕыт. Эһиги маннык куоластааҥҥыт, биир кыттааччыны талан ылаҕыт. Санаатабыт кыттааччы ыллыыра турар кэмигэр эһиги куоласкыт ааҕыллар. Сардаана долгуйдуҥ, мин эмиэ долгуйабын. Тоҕо олох Төһөнөн биһиги финалга чугаһаан иһэбит, хочонон долгуйарбыт улаатан иһэр доҕоттор. Бүгүн дьоттон полуфинал, онон бука бары үөрэн-көтөн тураммыт. Бу иннинээҕи биэриилэргэ кыттыбыт биһиги кыттааччыларбытын, дьүүллүүр сүбэни ааспыт биһиги кыттааччыларбытын дьэ үөрэ-көтө көрсөбүт. Бүгүн дьэ кинилэр хайыыллар эбитий дьэ? Салгыы ааһаллар эбит дуу, эбэтэр туораан хаалаллар эбит дуу? Ону дьэ бүгүн икки чаас устата бары илэ харахпытынан көрүөхпүт, эт кулгаахпытынан истиэхпит. Чэ, иннигин диэн тураммыт. Эн сулускун биэһин плюс быйылгы күрэҕэр 36 талааннаах ырыаһыт кытынна. Аһаҕас эфиргэ үс күрэх ааста. Дьэ бүгүҥҥэттэн саҕалаан икки эфир полуфинал буолуоҕа. Полуфиналга 19 кыттааччы ааста. Дьүүллүүр сүбэ биллэн турар кыттааччылар профессиональнай хаачыстыбаларын көрөллөр. Онтон көрөөччүлэр ысымыс куолаһынан эмиэ биир кыайыылааҕы талан таһаараҕыт. Финалга аҕыс эрэ кыттааччы тахсыаҕа. Сөп, дьэ диэн тураммын Сардана. Биһиги дьэ дьүүлүү сүбэбитин билиһиннэрэ барыахха. Сөп, онон баһаалыста күндү көрөөччүбүт өссө төгүл бүгүҥҥү бу биһиги студиябытыгар кэлэн олорор бука бары көрөөччүлэрбитигэр ытыс дохсун тыаһа буолуохтун уонна дьэ үөрэн-көтөн тураммыт биһиги дьүүллүүр сүбэни билиһиннэрэбит. Ол курдук бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ Уопсайынан бүгүҥҥү күрэх биһиги Сахабыт сирин киэн туттар дьоно. Саха Республикатын народнай артыыһа Галина Никитична Шахурдина уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, биллэр мелодист, мелодист уонна быраас Виталий Тимофеевич Андросов кинилэр иккиэн ырыаларыгар күрэх буолар. Онон дьэ биһи конкурсаннарбыт кинилэр ырыаларын бэлэмнээтилэр. Онуоха дьэ дьүүллүүр сүбэҕэ бааллар. Биллэн турар, биһиги аҕа көлүөнэ артыыстарбытын эндэппэккэ билэр. Онуттан этэгелы саха эстрадатын историга, энциклопедията, Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов бүгүн бар. Сөп. Уонна оттон ити ааттаммыт биһиги чулуукан ырыаһыттарбытын эмиэ сүрдээн чугастык билбит Галина Никитичналыын элбэхтик бииргэ гастроллаабыт, эн-мин дэһэн дьэ үчүгэйдик чугастык билсибит. Добун студия салайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, эмиэ элбэх ырыа ааптара Антон Иванов бүгүн биһиэхэ сүрэҕэ бар. Э, уоннаттан биллэн турар биһиги Эн сулускун бырайыак солбуллубат бэрсэдээтэлэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахая. Эки курдук үөрэн-көтөн билиһиннэрдибит. Онтон бүгүн дьоро ырыа киэһэтин бастакы кыттааччыта Алексеева Светлана Николаевна кини 81 саастаах Амма улууһуттан биһиэхэ кэлэ сылдьар. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Василий Неустроев. Төрүт вальса диэн Виталий Андросов тыллара уонна дьүрүлэ. Дьэ, онон болҕойон истиэхэ уонна Куоластыыр номергит биир. Аха, биэһэн биэс, 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт уонна дьэ кыттааччы ыллыыр эр кэмигэр куоластыыргытын умнумаҥ. Чэ, хаҕаланна. Светлана Николаевна Алексеева Амма улууһа 81 саастаах баяҥы доҕуһулаата Василий Неустроев. Виталий Тимофеевич Андросов биир улаханнык киэҥник биллибэтэх ырыатын иһиттибит диэххэ наада. Оттон дьэ дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэ баһаалыста. Олус үчүгэйдик биһи бары наһаа сөбүлээтибит. Манна көрөөччүлэр хайдахтаах курдук таһыннылар да? Чэ, Пожалуйста. Чэ, оттон хайдах эрэ Александр Валерьевич таһаалыахтын. Хаддары кэтэһэн олорор курдук. Светлана Николаевна, ытык сааскар бу хыдьаҥҥын бу ырыаны қадыр ис сүрэххиттэн ыллаабытын биллэр. Виталий Тимофеевич бу бэйэтэ олох дууһатынан ис сүрэҕиттэн бэйэтин тылларыгар, матыыбыгар айбыт ырыата буолан мин санаабар кини бу ырыаны олох наһаа күндүтүк ханыы ханаабыт ырыата буолуохтаах уонна кырдьык мээнэ улаханнык ыллаабаттар этэ гынама иһин ыллыыллар этэ дьоннор урукку кэмнэргэ онто бу бүгүҥҥү программаҕайын бу республика телевидениетигэр аан бастаан тахсаҥҥын маннык долгуйан бу программаны аспыккына мин эйигин эҕэрдэлиибин олус үчүгэй куоластааххын аха куолаһын наһаа үчүгэй хайда эрэ маннык поставленнай классическай соҕус тембрдаах үчүгэй баҕайы холку баҕайы, ыраас баҕайытык ыллыгын. Тоҕо баяниһын даҕаны киһи ыллыыр, дьоллоохтор ыллыыр баянистара диэммин аныыбын. Онон ситиһиини уонна өссө даҕаны иннигэр баран иһэргэр баҕарабын. Эргэрэ Антон Владимирович саҥатын дьэстиэххэ булла, туох тыллаах өстөөх киһи буолар эбитий, пожалуйста. Александр курдук хойуутук аҥарбаппыт. Мин. Ото мин бырын элбэхтэн оҥорбутум. Элбэх киһи ыллыырын записьтаабытым. Онтон Механабыр үчүгэй толору. Кырдьык Александр эппитин курдук баянист олох чоккай. Онуттан сөптөөх сыанабылы туруордум. Сөп, дьэ уонна тон дьүүлүү сүбэ председателигэр Владимир Павловна. Ырыа дьоро киэһэтинэн күндү көрөөччүлэрбитигэр бүгүн биһитини кытта бу аһаҕас эфирга олороргутуттан биһи наһаа үөрэбит онно дьоллонобут. Хас биирдии ырыаһыкка сөбүлээбит ырыаһыккытыгар баһаалыста куоласкытын биэрэргитигэр ыҥырабыт. Уоннаттан бу Светлана Николаевна наһаа үчүгүйдүк арыйдын, наһаа киэргэттин, бэйэн наһаа кыраһыабайгын, колоратурная сопрано, очарование. Мин эйин просто олох финалга көрүөхпүн баҕарабын, онон эйиэхэ истиҥ махтал эн сулускун. Отон Светлана Николаевна бу ырыатын сэргэ чахчы тас көстүүтэ мин аһаа үчүгэй. Тас көстүүтэ наһаа үчүгэй. Бу төрүт вальсы наһаа бассар. Самай хөбүлүүр ырыам Виталий Андросов вальса. Олох сөпкө талан ылбыт диэн. Наһаа үчүгэй. Светлана Николаевна өр сылларга Амма киинэ театрыгар киномеханигынан, онтон пенсияҕа тахсыар диэри култуура эйгэтигэр методиһынан үлэлээбит. Сөбүнэн дьэрэ Светлана Николаевна баһаалса микрофоҥҥа чугаһаан биэриҥ. Аха микрофоҥҥа баһаалса чугаһаан биэр. Онуттан дьэ бу өр сылларга кинотеатрга үлэлээбит эбиккин диэ. Онуттан ол кэмнэргин кыраты ахтан санаан аас эрэ. Ол кэмнэргэ туох киинэлэр ордук көрдөрөллөр этилэр хебиэскэ кэмҥэ. Индийскэй киинэлэргин булуу да? Ол бириэмэлэргэ тон индийскэй киинэ Ой, мама. Аһаҥара иһиллэр иһиллэр. Ол бириэмэн индийскэй киинэ кэллээнэ дьоннор дьэ крепдешинер бааларын чүөчэлэр кэтэннэр прекрасная Москва диэн тухиларын дөрбү куттаннар кэлэллэр буолаллар этэ. Ол сыта прямо биэхэ Онда баран дьэ ол киинэ кассовый киининэн ааҕыллар этэ. Оттон уонна баран ти неуловимые мстители. Оҕолорго Дьэ, оскуола оҕолоро онно олохтоох. Тоҕонньон кэлэллэр. Тоҕонньон кэлэллэр, иккис симиэнэ үөрэнээччилэр иккитэ көрдөрөбүн. Сарсыарда иккис симиэнэ, оттон маҥнайгы симиэнэ үөрэммиттэр киэһэ өттүтүгэр көрөллөр. Били уруоктарын көтүтэн киинэни, киинэҕэ күрээн кэлээччилэр бааллар. Ону миигиттэн куттаналлар, күнүм да сыстан аалаллар. Оччолорго билиэ саната төһө этэй? Үчүөнү биэс соккуобай. Биэс соккуобай. Аха, оҕолорго. Улахан дьоҥҥо хүүрбэ соккуобай. Өссө биэскэ кимҥэ олох хаччы этэ Оттон хаччынан төлүүллэрэ. А хаччы это биэс хаччы. Копейка. Биэс хаччы. А бу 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 бу. Онно баран боллаана дьэ икки хериэлээх боллаана сүүрбэ соккуобай иккитэ төлүүллэр. Онно баран түүннэри киинэ көрөөччүлэр ардыгар Субуотаҕа ночной фильм диэн оҥоробун дьоннорго. Дьонно мен хаччы бөҕөтүн олох кэһэтэбин. Ону ол да буоллар иһин биир олох туохтаабакка төлөөбөккө киирэн хаалбыт зайчиктар иһин бааллара буолуо. Оҕолор оннук гынах. Оҕолор оннук гыналлар. Оҕолор оннук гынахта мөкпөппүн көрбөтөө буолан хаалара. Элбэх оҕолоох дьоннор оҕолор оннук гыналлар. Чылара суох буоллаа дии. Ону көрбөтөө буолан ааһан хаалабын. Оттон Уонна дьэ кинодискотека диэн оҥорор этим. Аха. Киинэ музыкаларынан дьэ дискотека. Ол эргэ олохтоох киһибиккин. Аха. Биир это култуураны тарҕатаҕын, иккиһинэ отто эмиэ бэйэн эмиэ эргэхсийэр аралдьыйар буолла. Ээ, аралдьыйар буоллаам. Олохтааны түүннэри күнүстэри киинэ да көрдөрүөхпүн сөп диэн. Урут биир бириэмэ кулуупка хэбитсэйтии сырыттахпына биир кинемэхаанньык баар этэ. Киинэ көрөөрү гына, дьиҥчискэ киинэ көрө дьоннор киэмсийэн аайы кэлэллэр. Киинэбит буолбат да буолбат, буолбат да буолбат, манаа да манаа, манаа да. Светлана, таххан көрөр ол киһигин тоҕо көрдөрбөтүй? Дьэ мин аппаратнайга кобулукпун тиҥилэхтээн тахсабын. Таххыбытым киһи манна аппарат анныгар утуйа сытар. Маннык гынар киһи этэ. Оо, дьэ мин онно кыһыйбытым. Бу дьэ мин механик буолууһукпун. Мин оччо сырдыттаттан киһаҥы да киинэ көрдөрүөм. Дьоннор эрэйдиэм буо дии санаан. Онтон ылаттан бараммын миин адьа культурете сразу кинемеханик үөрээр ыыппыта. Үөрэнэн онтон хүүрбэ хыл үлэлээбитим. Онно бу кэлэн турабын. Сеһе бұны доғда үсүдөгүл өтөс дохсун тыга Светлана Николаевна Алексеева. Ағуын сағын аспыды ытык мааны Далбар хотуҥҥа тыс дохсун тыаһа буолуохтун, эн сулускун бырайыакка Аммалар ааттарыттан. Эн аһаа үчүгэй. Ити курдук биһиги бу эн сулускун бырайыакпытыгар үлэ дьоно кэлэн кытталлар. Уонна оттон хайдахтаах курдук бу интэриэһинэй олохтоохторун. Бүгүн биһиги эн сулускун бырайыакпытыгар микс зона хуох буолуоҕа. Онон тоҕо диэтэр биһи дьоммуттун хаҥырдыахпытын эмиэ баҕарабыт. Кинилэр анааларын, кинилэр олохторун туһунан эмиэ билиэхпитин наһаа баҕарабыт. Сөбдьэн иккис кыттааччыбытын ааспыт сырыыга наһаа да сөбүлээбиттэрэ. Кини Олоҥхо дойдута Сунтаартан төрүттээх, ол курдук Оксана Егоровна Евсеева 60 саастаах Сунтаар улууһа Сунтаар коррекционнай оскуолатыгар остолобуойга үлэлии сылдьыбыт үс оҕо күн күбэ ийэтэ, аҕыс сиэн элэккэй эбэтэ, олоххо дибииһэ, олоххор дьылҕаҕар махталлаах буолуохха, сырдыгы кэрэни саҕыахха диэн девизтээх эбит. Ото кини бүгүн Марфа Куличкина тылларыгар Галина Шахурдина мелодиятыгар таптыыбын диэн ырыаны ыллаан иһиннэриэҕим. Онон куоластыыр нүөмэргит икки. Миэхэ туохтаанында күнүнүгүн соҕотох тапталым буолаҕын эн эрэ бу сиргэ баргынан доҕоруом итэҕэй дьоллоохпун таптыыбын эйигин маарыннык эдэркин сүрэхтэн истиҥник хаһан да букатын ааспаттык тылбынан мин сатан эппэттик. Үйэбэр таптыаҕым эйигин Үөлэннэх соҕотох доҕорбун Кыттыһан биир дьиэҕэ олоруох Уоппутун оттунуох олбоһон Таптыыбын эйигин нарыннык Эдэркэн сүрэхтэн истиҥник Хаһан да букатын ааспаттык Тылбынан мин сатан эппэттик. Өйдөспөт хайдаҕын көрүмүөх Этиһэр айдаанын билимиэх Үйэлэри тухары таптаһыах Тэйсиһэр салгыһар буолумуох Таптыыбын эйигин маарыннык. ааспаттыы тылбынан мин сатаан эппэттии хаһан да букатын ааспаттыы Тылбынан мин сатаан эппэттии Таптыыбын эйигин Бэйэтэ таптал гимнэ кэриэтэ буолбут олус үчүгэй ырыаны иһиттибит Марфа Куличкина тылларыгар Галина Шахурдина дьүрүлүгэр Оксана Егоровна Евсеева Сунтаар улууһа. Онтон биһи дьүүллүүр сүбэбит хайҕаары бэлэмнэнэн ахан олорор курдук хэп. Антон Владимирович дьэ тох диэн этилээххиний? Оксана Егоровнаттан сөптүк ыллаата. Бу маны мен үс киһи ыллыырын билэбин. Үһүс кини буолар. Галина Никитична бэйэтэ ыллаабытын көрбүтүм. Вася Еремеев ыллыырын көрбүтүм, онно эһэтини көрдүм. А так, эти доҕуһуоллуу олорор, конечно, ыарахан. Ди, внимание бөҕө, телевизор бөҕө көрө олороллор, долгуйуу сүүс болохтаах. Ол иһин мин аҕыйах аккорду сыыһа иһиттим. Онуттан ону хайдах буолуоҕун көрдөрүөхпүн сөп кэнсиэр. А так үчүгэй. Александр Валерьевич. Гали, бу ырыа буоллаҕына хадара кэпсээн курдук үчүгэй бааты кэпсээтин биһиэхэҕэ. Олор наһаа бэлэмнэммиккин быһыылаах, долгуйаҕын быһыылаах. Автор бэйэтэ эмиэ гитаранан тираны хайда итинник арыы симик соҕустук ыллыыр этэ. Галина Никитична эн буоллаан ити припевка кыратык арыы күүһүрдэн биэрбитин хайда эрэ кыратык хайаан ылла, тематыттан таххан ылла дии санаатым гынан баран уопсайынан маннык сыалайдыы ырыаны ырыа курдук иһиттэххинэ мин санаабар үчүгэй баата хайда эрэ долгуйаҥҥын, бэлэмнэнэҥҥин кэлбитин көстөр. Ол иһин кырдьык бүгүҥҥү Эн сулускун диэн программаҕа бу ырыа наһаа үчүгэйдик атыннык эн толоругар иһилиннэ. Маладьыас миигин хайдыы. Аха. Оксана Егоровнаҕа барҕа махтал. Наһаа үчүгэй көстүүлээххин, наһаа кэрэҕин, прическабыт уларыйбыт, саҥа платье тигиллибит. А то оны ити доҕуһуоллуур кырдьык ыарахан бытта. Эне аккорд деген тутуохха наада. Мин санаабар бу эйиэхэ наһаа бассар бу таптыыбын эйин диэн Галина Никитична хаамай табыллыбыт ырыата булла. Биирдэстэрэ дии ырыаларыттан. Фонограмма оҥорон баран ыллыаххытын наада быһылаах. Мин санаабар оннук быдан ордук буолуо этэ дии саныыбын. А так наһаа үчүгэй ыллаатыгыт. Аха, уонна Оттон холобур Сахая бу биһи кыттааччыбыт Оксана Егоровна ити гитаралаах ыллаабыта хадыр эми урукку кеми ханатта динник урукку кеми урукку кемҥэ кыргыттар гитаралаах буолар этилэр дии наһаа үчүгэй ол Анна Барашкованы да ылан көрүөххэ эмиэ гитаралаах ыллыыр буолара билэн турар Галина Никитична эмиэ гитаралаах ыллыыр ол кэмнэри ханатта дии наһаа үчүгэй Сардана Осипова эмиэ хайдар маннык гитараҕа ыллааччы онон хайдар ол кеми ханатта биһиэхэ кыттааччыбыт онуттан билэн турар тас көстүүтүгэр обраһыгар эмиэ ону биэрдэ бат дьэ наһаа үчүгэй. Оксана Егоровна били киһи көрөр һэ онно бэйэтэ дуоһуйууну наһаалар. Ол хаама хүрүн буллаа дии толорооччуга ыллыы олорон олох астына дуоһуйа олох хирэйдиин харахтыын сырдаан олорон толороро көрөргө астык. Ася потом Оксана Егоровна ырыа эйиэхэ тугу биэрэрий? Эн биһиэхэ холор бу конкурска бастакы кыттааһының буолбатах. Ол аата эн ыллыыргын наһаа сөбүлүүр киһи буоллаҕын. Ырыа миэхэ уоскулаҥы биэрэр. Хомойбут күннэрбэр өйүүр, эмтиир даже диэххэ сөп. Уонна үөрүүлээх күммэр эмиэ аргыс буолар, үөрдэр-көтүтэр. Ыллыыр дьону иһиттэхпинэ мин наһаа эмиэ астынан долгуйан истэбин. Ырыа диэн мин олоҕум аргыһа. Ото холобур улахан көрсү бу бэйэҕит дьиэ иһинээҕи көрсүһүүгүтүгэр дуу, доҕоттордуун көрсүһүүгэ эйин эйин Оксана ыллаа диэн көрдөһөллөрө хаан буолуой дии? Оттон оннук көсүһүүлэр буолааччылар. Онно ыллааччыбын, гитарабын ылабын эбэһээт, онно эбэһээт кэтэһиллэр. Ону били маннык кичи компанияҕа гин бэйэмин бэйэм бырааһынньык баар били үчүгэйдик истиҥ баайдык. Били долгуйуугин хоччоһуох буолар. Ону били маннык улахан туохха долгуйабын мин наһаа долгуйабын. Ата долгуйар эмиэ үчүгэй буолуохтаах Долгуйар диэн улах ааспат эбит. Ди? Киһи долгуйуохтаах. Киһи долгуйуохтаах. Аха, долгуйууну ылар эмиэ бэйэтэ дьол. Мээнэ долгуйбакка олор доллар буоллахоттон эмиэ интириэһинэй охти. Оксана Егоровна, бүгүн эйиэхэ кимнээх ыалдьа кэллилэрий? Миэхэ ыалдьыттарым Розалия Абрамовна Гуляева диэн Ханна баары көрдөрүҥ илиигин уунуҥ ырыа эрэ. куттаах Ээ, бұл Уонна баллаҕынан ити эдьиийим эдьиий ханыыр бүөгем. Уонна Людмила, Окс Людмила Федоровна, унтаар эмиэ биир ырыаһыт, эмиэ ырыа куттаах эдьиийим. Землячкам биир дойдулааҕым. Санагоровна эн Сунтаарга Дьокуускайга көспүтүн Сунтаарга Оо, бу ааспыкка кэлэ сылдьыбытын баран баран төптөрү кэллиҥ. Суох, мин олох манна миигин ыыппыттара. Аха. Мин кэргэним мин үлэбин холбуйан үлэлии сылдьар. Уонна Молодец. мин оскуолаҕа директорым заменалаттан хамнаһабыллаҕына бэйэбэр картабар турар. Инньэ гынан мин директорбар түгэнинэн туһанан мин директорбар Анисия Семеновна Игнатьеваҕа улахан улахан махталбын ыытабын. Иигин өйүүрүн иһин. Ырыаһыт кыыһын өйүүрүн иһин. Ото Оксана Егоровна эн этэргэ улуускун ааттата кэллэҕин дии. Онон кыдьык чахчы онон өйдүүллэри өйүүллэрин хаашыы диалог. Бүгүн Сунтаары эн ааттата тураҕын бу холобур эн сулускун бырайыакка дьэ маннык кыттааччы Сунтаартан кэлин де бу ыллыы турар диэн бу хаҥара иҥэрэ турдахпыт бу диэ. Чонон дьэ өсө төгүл Оксана Егоровна эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Аһа онуттан дьэ финалга дьэ хайдах буолан көрүөхпүт буоллаҕа дии. Эбэтэр холобур дьүүллүүр сүбэ аһардыбатаҕына оттон куоластааһын көмөтүнэн эмиэ ааһыаххын сөп. Онон дьэ санаабытын түһэрбэппит. Уоннаттан бу этэргэ дылы эн олоххо девиһин баар дьэ олоххор дьылҕаҕар махталлаах буолуохха диэн. Онтон сырдыгынан сыдьаайа сылдьыахха хайаан даҕаны бу түгэҥҥэ кытта сылдьарыттан кини дьылҕатыгар махтанар буолуохтаах. Ото күндү көрөөччүлэр биһиги билигин кылгас угуйук көрүөхпүт, ол кэнтэн ырыалаах, тойуктаах биэрибитин салгыахпыт. Биһиги биэриибит эрэллээх спонсордара эти-хааны чэбдигирдэр, эмтиир санаторийдар Абырал уонна Бэс Чагда буолаллар. Итиэннэ Күндүл Алтантан кэрэ киэргэни киэргэли оҥорон таһаарар ювелирная компания. Онон күндү көрөчүөрбүт доруобуйаҕытын билиҥэттэн олох көрүнүҥ, харыстаныҥ, очтуор кырдьар хааскытыгар биллэн турар бу олох кыһыл көмүһүн, көмүс күһүнүн үөрэ-көтө көрсүөххүт. Биһи кыттааччылар бу курдук ыллыы-туойа үөрэ-көтө олоруоххут. Чахчы да оннук. Сөп, күндү көрөчүөрбүт бүгүн бэлиэтээн көрбүттэр буолуо, ол курдук дьүүллүүр сүбэҕэ бүгүн Владимир Индигирскэй суох. Сөп да. Ото кини мээнэҕэ Индигирскэй диэн ааттамматаҕа, бары бэккэ диэн билэҕит, кини Абый улууһуттан төрүттээх, онно дьэ Саха сирин биир кэрэ өрүһэ Индигир өрүс устар. Онон кини бэйэтигэр Индигирскэй диэн аатылыммыта. Оттон Николай Черемкин, Николай Момскай Индигиргэ диэн хоһоон суруйбуттара. Бу хоһооҥҥо Виталий Андросов олус үчүгэй ырыа айбыта. Ону Хахабыс дьоно бары бэккэ диэн билээт Индигиргэ диэн ырыаны. Бу ырыаны бүгүн биһиэхэ анаан толоруоҕа Галина Петровна Матвеева 54 саастаах Уус Алдан Бороҕон. Онон Өркөн оҕону эбии үөрэхтээһинин киинин методиһа, Саха Республикатын үөрэҕириитин ситимин туйгуна. Кэргэннээх, түөрт оҕолоох, сиэннэрдээх. Онон чэ үөрэ-көтө онон үөрэ-көтө куоластыыбыт, куоластыыр нөмергит үс. Сардаана олох биир дойдулаахтан истэн үөрдэ. Уус Алданнар чэ. Дойдубут тоҥморун ууларан, холоруктар. Сүрэхпит долгуннур күөхтэрдээх ырыһы Доҕорум чэлгитиэх диэбиппит Долгуннур күөхтэрдээх ырыһы Доҕорум чэлгитиэх диэбиппит. Ахтылҕан сүүрүктүү кутуллан, айманна сүрэхпэр индигир, дьол кэрэ бэйэҕин суохтааммын, дууһабар эн атын аттатым. Дьол кэрэ бэйэҕин суохтааммын, дууһабар эн атын аттатым. Адар тас хайаны уҥуордан, санаабар аттыбар бар курдук, кыһыҥҥы кыраны уҥааран, эргийдэ сандал саас тулабар. Күһүҥҥү кыраны уҥааран, эргийдэ сандал саас тулабар. Күһүҥҥү кыраны уҥааран, Эргийдэ сандал саас Николай Николай Черемкин Момскай тылларга Виталий Андросов дьүрүлүгэр Индигиргэ диэн олус үөрүүнү иһиттибит Галина Матвеева Уус Алдан улууһа. Наһаа үчүгэй. Чэ, дьэрэ баһаалыста Александрта хаҕалыахха чэ быһырыыга. Бу Индигир диэн ырыаны мин хайдар эр киһи куолаһыгар ордук бассар ырыа диэн ханыыбын уруккаттан билэр оҕо эрдэхпиттэн истэр ырыам буоллаҕа дии. Уонна били Биһиги элбэх айаннарбытыгар Виталий Тимофеевичтыннаар көрдөһөллөр этэ, концерт түмүгэр игин бу ырыа Индигиргин ыллаа диэн. Оттон биир хайда эрэ кини визитнай карточкатын курдук ол иһин миэхэ бу ырыаны бу хайда эрэ эр киһи ыллаабыта буоллар өссө үчүгэй буолуота гынамма Галина наһаа опыттаах ырыаһыт. Эп ол иһин бэйэтэ туспа хайда эрэ бу ырыаны мен өссө маннык бу дьахтар ыллыырын хайда бастаан истэр курдукпун эн толоругар. Э ону үчүгэй баай опыттаах киһи буолаҥҥын сайыннаран сайыннаран бастакы үлэтин сайыннаран сайыннаран ырыаны үчүгэй баты оҥорон таһаардым маннык наһаа киэргэттин бэйэн онно куоласкар даҕаны хадара бассар курдук уонна бу ырыаны мээнэ дьоннор ыллаабаттар бу уустук ырыа диэн ааттыыллар уопсайынан эстрадаҕа ити билигин даҕаны истэбит көрөбүт элбэх радиоҕа телевидениеҕа бу ырыаны буоллаҕына мээнэ толорботтор ити тоҕо диэтэххинэ бу ырыа кырдьык уустук ырыа диэн ырыаларга киирсэр Андросов биир ыарахан уонна кэрэ кыраһыабай матыыба Ол иһин бу Индигир диэн ырыаны талбыкка талбыккар күүстээх санаа дии саныыбын, маладьыас. Онон өссө даҕаны маннык үчүгэйдик ылсыһан, бу ырыаны элбэхтик ыллаан, дойдугар элбэхтик ыллаан, дьоҥҥор-сэргэҕэр хайда эрэ бэйэҕэр кырдьык бу дьахтар ыллыан сөп эбит дэтэр гына наар ыллыы сылдьыаххын баҕарабын. Александр, отон холобур туох сиэ? Бу Индигиргэ диэн ырыаны хэп да. Ким баҕар били. ыллыан баҕарбыт киһи ыллыыр сөп да. Холобур кини улууһуттан тутулуга суох. Оннук Дии наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй Аха. Онтон холобур чече Майа сайынын эмиэ киһи улууһуттан тутулуга суох бары ыллыыллар. Народный, ити народный ырыалар. Өссө ханнык биир ырыаны ааттыҥ ити улууска сыһыаннаах бары ыллыыллар ол гынан баран. Ата мүрү-мүрү барахсан. Мүрү-мүрү барахсан өссө. Балыктаах киэһэтэ. Балыктаах киэһэтэ. Антоҥҥа вариант бар ду? Ньурба вальса. Ньурба вальса дьылырара. Чахчы Ньурба вальсын эмиэ бары билэбит, ыллыыбыт. Чэ, Антоҥҥа биэриэ хатылла. Галина Петровна Индигир өрүскэ опсайна сылдьыбытын ду? Мин ийэм абыйтан төрүттээх. Аҕам кыра эрдэхпинэ ити ырыаны иккиэн ыллыыллар этэ. Ол иһин олор дууһабар киирбит ырыа. Онуттан бу ырыаны Шахурдина уонна Виталий Андросов ырыалара диэбиттэригэр ити ырыаны хайдары бэйэбэр чугастыгын дьоммун кэриэстээммин бу ырыаны талбытым. Аха үчүгэй. Аңар бар буоллаҕа Аҕам ийэбин ити абыйтан сүгүннэрэн кэлбитэ уонна биэһинчэ сыл бииргэ дьоллоохтук олорон биэс оҕону төрөтөн элбэх сиэн хос сиэн эбээтэ эһээтэ буоланнар бу сиртэн барбыттара. Сөп онон оты бүгүн хайдара кинилэргэ кэриэстэбил курдук ыллаатым. Наһаа үчүгэй. Конкурска кыттарга киһи оттон бэйэтэ үбүлэнэн, таҥаһын-сабын тиктэрэн, музыкатын оҥотторон кыттыахтаах. Ти бу фонограмманы эһи оҥотторбуккут дуу или кимиэнэ эрэ дуу? Оҥотторбутум. Көр. Пример ылы қап киниттен. Уонна Алексей кини Брежнев дьон бэйэбит Уус Алданнар уоллара. Кини наһаа талааннаах, үчүгэй аранжировщик. Онуттан киниэхэ махтанабын бу ырыаны оҥорон биэрбитигэр. Оннуттан фонограмманы холобура дьоннор биир тональностька оҥороллор бытта. Онтон ийэни булаана эти кэннитигэр модуляциялаах. Ити модуляция бар булаана баала биллэр дьигинэн. Бу киһи холобура тональныһыгар сөпкө киирэр да киирбэт диэн онно биһи уже манна быһаарабыт. Онон ити бартын сөпкө оҥорбуккун, талбыккын онон үчүгэй. Э, Галина Петровнаны айхаатылар уолаттар сөп жарыттан Дьүүллүүр сүбэ председатель Сахая Антон туох Владимирович уонна Александр Валерьевич сөпкө эттилэр. Мин эмиэ сөпсөһөбүн. Галина Петровна олох профессиональный артыыс курдук тахханыллаатын дии. Мин эйин олох финалга көрүөхпүн баҕарабын онно ханна эмэтэ үөрэммитин дуу или бэйэн Оо, олох үөрэммэтэҕим. Оскуола оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына Николай Протопопов диэн Дэ үчүгэй биһиги үшталбыт бар. Сырдаах. Кини үөрэппитэ биһигини. Дьиэҕэ да оонньуур этибит. Мин гитараҕа эмиэ оонньуубун, сэттис кылаастан быһа оонньуубун. Онуттан араас конкурстарга мин кып-кырайдахпыттан илдьэ сылдьыбыта. Уонна олох били Крылатые качели диэнтэн саҕалаан ырыабын ыллаабыт киһибин Улата салгыы хайыннарбатаххын, анаа минээн музыкальнай Уус Алдаҥҥа училищеҕа ылааччыбын. айыннарбатаххын. Оннотон Чуонаҕа бара сылдьыбытым биирдэ. Уонна туой хайаҕа эмиэ бара сылдьыбытым. Биирдэ только Опыттаах эбиккин да. Кыттан иһиэхэ наада, кыттан иһиэхэ наада. Улгуйбакка эрэ үчүгэй баайтык ыллаатын, тембрын олус кыраһыабай. Уонна бу Индигиир үрэх туһунан Өрүс. өрүс туһунан эһиэхэ наһаа бассар. Мин наһаа сөбүлээтим уонна эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Эн сулускун. Э, онон дьэ доҕоттор, Галина Петровна Матвеева Уус Алдан Бороҕон олоххо девиһэ баай буол дууһаҕынан, холку көнө майгыгынан, сиргэ дьолго тапталгынан, күүстээх түспэт санааҕынан диэн наһаа үчүгэй девизтээх биһиги кыттааччыбытыгар Галина Петровна Матвеева эйигин дьэ биһиги чахчы даҕаны финалга көрүөхпүтүн наһаа баҕарабыт онуттан дьэ куонкуруспут түмүгэр хайдах буоларын билбэппит үксүгэр оттон дьүүллүүр сүбэ хайгыыр хайгыыр уонна аһардыбат диэччилэр эмиэ бааллар вот онон хайдах буоларын биһиги билбэппит мунньахтыыр буола мунньахтыыр мунньахтыыр оннук ырытабыт Толкуйдаан, ырытаан, ыйааһыннаан. Биһиги төрдүс кыттааччыбыт 66 хаастаах кини Уус Алдан Кэптэниттиттэн төрүттээх. Сунтаар Тойбохойугар олорбут төрдүн сыл билигин Дьокуускайга олорор. Кини идэтинэн атыыһыт, өр сыл Тойбохой оҕо дьиэтигэр кладовщигынан, поварынан үлэлээбит, билигин Кэскил уһуйааныгар үлэлиир. Икки оҕолоох алта сиэннээх, уонна билигин наһаа ырыаны Ыллаары турар дьүөгэлэрим, кыргыттарым Галина Шахурдина атыыллара уонна дьүрүлэ. Дьэ, көрүөххэйин доҕотторунан баһаалыста Раиса Уарова, Уус Алдан. суохтар. Дьүөгэлэрим, кыргыттарым, тэбэнэттээх харахтар, кими көрсөн сөбүлэһэн ыал буоллугут, кыргыттарым, ханнык сиргэ айа ыалга Киит буолан олороҕут, о дьүөгэлэрим, о кыргыттарым. Дьүөгэлэрим, кыргыттарым, оҕо сааһым чуораанара. Дьүөгэлэрим, кыргыттарым, оҕо сааһым аргыстара. Кими көрөсөн сөбүлэһэн ыал буоллугут кыргыттарым ханнык сиргэ хайа ыалга биит буолан олороҕут О дьүөгэлэрим, о кыргыттарым. Галина Шахурдина бэйэтин тылларыгар уонна дьүрүлүгэр суруллубут «Дьүөгэлэриэм, кыргыттарыам» диэн олус үчүгэй ырыаны иһиттибит. Раиса Николаевна Уарова Уус Алдан улууһа. Баяҥҥа доҕуһуоллаата Афанасий Филиппов. Оттон дьэ, чахчы даҕаны олох истиҥ иэйиилээх ырыаны иһиттибит. Манна бу студияҕа олорор бу кэрэ хотуттар, кыргыттар, дьахталлар наһаа да үөрдүлэр, манньыйдылар, араһата дьүөгэлэрин бары ханаатылар быһылаа. Манна биир эрэ эр бэрдэ олорор эбит. Ол, Ортотугар. Уонна барыта дьэ бу кэрэ аймах кэлбит эбит. Ото Сардаана эн дьэ дьүөгэлэргин ханаан ыллыҥ дуо? Ханаан буллаҕа дии, олох харахпар көстөн кэллилэр. Оҕо сааһын мэниктээбит кыргыттарыҥ. Уох хата харата билиҥҥи дьүөгэлэрбин ханаатым. Билиҥҥилэргин да? Ээ, сэ отон Ото киһи маннык көстүбэт дьүөгэлэрин кытта билиҥҥи олоххо хадара социальнай ситиминэн, телефонунан иилэрэ көстө, онну хайдах ара ахтыбыта эппин дьэ ханаатым. Хэпке таанчачча онон төһө кыалларынан илэ көрсөргө дьулуһуҥ диир буоллахпыт. Харах харахха көрөн олорор кэпсэтэр оттон билэн турар ордук буоллаҕа. Оннук. Чэнэйэн тураммыт биһиги тылы дьүүллүү сүбэҕэ биэриэххэйиҥ. Баһаалыста оттон Галина Никитична ырыатын иһиттибит. Онон бастакы тылы арааһата Антоҥҥа биэриэххэ сир Антон. Мен били бүтэһик клибин оҥорбуппут дии. Степан Васильев, Лекес, мен уонна Галина Никитична буолан ол клиби көрдүм. Ага. Ага, так тональностьпыт кыратык атын курдук мин көрдөхпүнэ, иһиттэхпинэ уонна аккорпут кыратык ханнара тиийбэтэ биир сиргэ. Аты технически тугун этэбин дии. Уонна ити халгын ыларгар ылыллыбат сиргэ ылар эбиккин дии. Онуттан уопсайынан оттон ырыа тутула үчүгэй. Уонна сөптөөх да сценка туруорум. Эпчere Аридоттон кини туох оҕустук. Били иделээх киһи буолан Аридаҕаны идэтин хараҕынан көрдө, иделээх хараҕынан көрдө дии. Сөп онуттан Александр Валерьевич ини кырата хымнатан биэрэҕин дуу? Хымнатан буолла дии. Бу Раиса Николаевна эн ырыаҕын истэн олороннор республика көрөөччүлэрэ бука бары тэбис тэҥҥэ бу ырыаны ыллаһа олорбут буолуохтаахтар диэн. Оннук санаалаахпын. Она хайдары бу көрөн олоромун. Кадыр омос көрдөхүнэ Галина Никитична курдук көрөн ылаттыгым маннык. Биһи билэ элбэхтэ бииргэ наабыт үлэлээбит буоламмыт. Эдьиийбитин наһаа үчүгүйдүк билэбит олох. Хайдара характерын даҕаны, майгытын даҕаны, сыанаҕа таҕыстаҕына хайдах кин туттарын-хаптарын, хайдара тугу тугун эрэ кыратык маннык майгыннаан ылла дии санаатым хэп. Уонна тобу дьигинэн народнай ырыа. Бу олох норуот остуол ырыата диэби курдук. Киһи бу ырыаны билбэтэх, билбэт киһи диэ позорга киирэр диэби курдук. Хайдара олох киһи барыта билиэхтээн курдук саныыбын. Мин бу ырыаны наһаа популярный ырыа, ол иһин бу хайдар эмиэ бүгүҥҥү конкурскаттан сөпкө талбыккын быһыылаах дии саныыбын. Бэйэҕэр сөп түбэһэн, маннык бу ырыаны мин кыайыам, ыллыам, таһаарыам, дьоҥҥо кэпсиэм диэбит курдук. Тойдахына бу ырыаны киһи барыта билэр ырыата. Ол иһин бу ырыаны сөпкө үчүгэйдик ыллыахха наада диэн. Оттон улахан маннык туох, конечно, техническэй өттүнэн туора кыратык баара буолуо гынан баран, бу ырыа саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы бэйэҕэ хата маннык хадar үчүгэй баайтык сөп түбэһиннэрэҥин бэйэҕэр киллэрэҥҥин үчүгэй баайтык наҕыл баҕайытык ыллаатын. Онон хадar уоскуйдубут маннык истэн олор. Үчүгэй баай. Дуоһуйдубут. Отон чахчы даҕаны бу ырыаны автор бэйэтэ Галина Никитична сөбүлээн толорор этэ. Итиэннэ народнай ырыаһыппыт Раиса Захарова репертуарыгар эмиэ баар этэ. Бу кэнникэлэртэн үтүөлээх артыыс Варя Манатова репертуарыгар баар этэ. Ол кыдьык биллэр дьон бу ыллаабыт ырыаларын ыллыыр кыдьык ыарахан буолуо дии. Хайдара кинилэри кытта нар тэҥнии Тэҥнээн көрөллөр. Оннук кудук булан хаалар онон. Ол гынан баран мин санаабар биһи кыттааччыбыт Раиса Николаевна наһаа үчүгдүк ырыаны ис хоһоонун биэрдэ диэн биһи онно олох чахчы сөбүлэһэбит. Мин тоҕо эрэ долгуйдум кини ыллаабытыгар. Эптэ, кэрэ баһаалыста Сахаайа. Аха. Бүгүн наһаа үчүгэй кэрэ баҕайы көстүү буолла ити фонҥа хатыҥ чараҥ. Көһүннэ, оны бу наһаа үчүгэй кырыһыбай баай сибэккилэрдээх платьелаах тахханылаабытын олус кэрэ, хата эрэ сайыҥҥы салгын кэллэ дии. Раиса Николаевна маладьыас. Конечно, долгуйуу баар былла дии. Бу аһаҕас эфиргэнник тахханыллыыр, бу народ таптыыр ырыатын да. А так хаһан үөрэппиккитий? Ырыаны? Ду уруккаттан хөбүлүүр ырыа. Уруккаттан истэн аһара хөбүлүүр ырыам, но былаана барытын билбэт этим, онтон үөрэттаҕым дии. Неделя курдук үөрэттим. Ото ол биллэр. Тоҕо диэтэр бу артыыс, ырыһыт диэн спортсмен курдук буолла дии. Кини тренировкаланыахтаах вокалга, элбэхтик ыллыахтаах, ырыатын үөрэтиэхтээх, чочуйуохтаах буолла дии. Ону чочуйан биэрдэххэ наһаа үчүгэй буолуоҕа. Онон кытаатын Оччоҕо эрэ эрэх турах ыллыыр. Раиса Николаевна махтал. Сеп дьонон то биһиги Раиса Николаевнабыт билигин даҕаны оттон үлэлиигин дии кэскил уһуйааныгар үлэлиир эбит. Үлэлээ. Аха. Раиса Николаевна эйигин ким өйүү кэллэй манна кэптениттен? Манна кэптениттен племянницам бар Татьяна. Уонна балана Таня Бичиканова олорор. Уонна те кыччыгый кийиппит Надежда бар. Уонна коллегам Любовь Игоревна бар. Эп. Сардаана биир дойдулаахтан көрөн Билэбин үөрдэ. бу аймахтары билэбин бары даҕаны олус диэн ырыаһыттар, убайдара, бырааттара эмиэ наһаа үчүгдүк ыллыыллар. Сыанаҕа кинилэри хоох, концерт буолааччыта хоох. Ой, наһаа үчүгэй дьэ. Онон чэ, күндү Раиса Николаевна, эйиэхэ дьэ чэгиэн доруобуйаны уонна та ырыаны илдьэ сырыт олох. Олох ыллааҥҥын бар дьону үөрдэ көтүтэ сылдьаргар уонна куруу маннык сырдыгынан сыдьаайа сылдьаргар баҕарабыт. Эн сулускун бырайыакка Раиса Николаевна Уарова, Уус Алдан улууһа. Эки курдук доҕотор сүтүгүл ытыс дохсун тыаһынан атаарабыт уонна төкүндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги эмиэ угуйукка барабыт онон тахана да ыраатымаҥ үүттээх чэйгитин кутта охсуҥ уонаттан күөх экран иннигэр кэлэҥҥит олороргутун, биһини кытта тэҥҥэ ыллаһаргытын күүтэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон сааһырыахха син бириэмэни тохтоппоккун. Оттон кырдьар сатаммат. Ол киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах диэн саха норуодунай суруйааччыта Амма Чыгыйа этэн турар. Онон бүгүн Эн сулускун бырайыакка биэһиннэртэн аҕа хастаа дьон ырыллыыр дьоро киэһэлэрин эһи көрө олороҕут. Билигин Брызгалов Дьулустан Степанович истиэхпит. Кини биһини саастаах Мэҥэ Хаҥаластан Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕанатыттан сылдьар. Илгэ УПК үлэлиир биир уол оҕолоох Сибэкки биһикки диэн Павел Соловьев тылларыгар Виталий Ли Андросов дьүрүлүгэр ырыаны толоруоҕа. Куоластыыр нүөмэргит 5. Онон истэбит Дьулустан Брызгалов, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, баяҥҥа доҕуһуоллуур Василий Неустроев. Үөскэбит үрэҕим биэрэгин сылай симэҕит сабиты Пересүөхпүт сибэкки уонна мен Үрэхпин түөдүнэн үллэстэн. Өрөгүн соҕотох ол хатин Күн тахсар саҕыгыр нуоҕайар, Суугуна сол-солко суоҕан, Пелинан тарынан устайар. Күнделес кабыр келемен Сүөхтер көйсүрү уһунна Күлейден күсүдэх Ыламмын сүрэхпэр сибэкэ ылынным. Сүрэхпэр сибэкэ ылынным. Дьулустан Брызгалов. Мэҥэ Хаҥалас улууһа баяҥы тоҕуһулаата Василий Неустроев. Отон Павел Соловьев тылларыгар Виталий Андросов дьүрүлүгэр Сибэкки биһикки диэн ырыаны тобу биһиги сөбүлүүр ырыаһыппыт норуот тапталлаах ырыаһыта Эдьиий Марыына репертуарыттан ырыаны иһиттибит. Онон быйыл биһиги Эдьиий Марыынаҕа анаан телемарафон ыыттыбыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит кэлэр сылга 2027 сылга Эдьиий Марыына төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах улахан тэрээһин буолуо. Онон кини аатын сүгэр оҕо музыка оскуолатын иннигэр, Майытааҕы оскуола иннигэр кини пааматынньыгын туруорарга өссө даҕаны үп-харчы киирэригэр баҕарабыт. Баһаалыста улуустааҕы администрацияҕа билсээриҥ, көмөлөһүөн баҕалаахтар. Оттон не диэн тураммыт биһиги баһаалыста тылы дьэ биэриэххэйиҥ. Александр Валерьевичка. Сибэкки уонна мин диэ. Эжи Марына коронная ырыата этэ. Бу ырыаны осада Дьулустаан маладьыас. Оҕор дэҕэттэн ыллыыр. Хайын да буоллун, кыһын да буоллун. Туох баарга баты хасыба киирсэн иһэр туох ньууччалыы да ырыа буоллун, сахалыы да ырыа буоллун, барытыгар Дьулустаан иннигэр сылдьар олох маладьыас маяк курдук кини. Түргэ ынах да ыы сылдьан ыллыыр, хотоҥҥо да сылдьан ыллыыр, оскуолаҕа да сылдьан ыллыыр уонна бу сибэкки уонна мин диэн ырыаны бастаан ытыллаан иһэҥҥин кэнники олох дьэ аһыллан, хамсанан, имсэнэн үчүгэй бааты ырыаҕын үчүгэй бааты түмүктээтин дии санаатым. Улаханнык улахан маннык бутуур иин таххыбата, сүө баата киһи барыта билэр ырыата буолла дии. Уонна бу Италиан Росовыми биир хаамый кырыһыыбы ырыаларыттан биирдэстэрэ. Мин овсанан бу Дьулустааны хайгыыбын кини буоллаана бу үрдүк үөрэхтээх ветеринарнай быраас, үрдүк үөрэхтээх саха тылын литературатын учуутала, педагогическай наука кандидата. Үрдээх үчүгэй эйгэлээх уонна үчүгэй баай дьоннордоох биһи дойдубут биир баар суох киэн туттар уолбут. Онон Дьулустаан маладьыас, өрүү ыллыы туойа сырыт диэн эйиэхэ махтанабын. Александр Валерьевич этиитигэр холбоһор буоллахха, хаһан этэй? Дьулустаан эн киин куоракка үөрэммитин да? Москваҕа. Москваҕа үөрэммитин. Вот. Ефимович Николаев били сүүс аспирант диэн проегынан бараммыт Москваҕа үөрэммиппит. Вот. Сүүс саха учууталлара үөрэҕири үлэһиттэрэ. Онон эмиэ чиэстээхтик толороммут, көмүскээн бары бу наука кандидаттара буоламмыт бары кэлэн билигин Саха сирин үрдүнэн үлэлии-хамсыы, үөрэтэ-такайа, үүнэр үөрүҥ уоланнарын кэлэр кэм кэрэ кыргыттарын үтүөҕэ кэрэҕэ сырдыы сылдьаллар. Эчи Дьону арай биирдэ ТВЦ диэн канал бар диэти киин телевидениеҕэ. Арай онно харсыардааҥы ити биһи курдук эмиэ хаҥа күн диэн курдук биэриилээхтэр. Арай онно Дьулустаан Брызгалов. Аха, ыалдьыттыы дьэ чүй батык ахатын сахатын хирин туһунан дьэ кэпсии ипсии хан туран көрөмүн наһаа соһуйбутум. Ол бэйэтэ дьэ билигин биһиэхэ эн сулускун бырайга кытта турар хайы үйэ биэһэннэриттэн аҕа хаастаахтарга хөпчөрө. Баһаалыста билигин сахайны истиэххайын эрэ. Аха. Дьулустан Степанович, мин наһаа киэҥ туттабын, наһаа убаастыыбын. Киһи быһыытынан сырдык, ыраас, үтүө санаалаах киһи собус-соҕотоҕун бу уол оҕону бэйэтэ иитэн олорор, наһаа үлэһит, үтүө майгылаах киһи. Уонна эфирга көрдөххө то былырыын эбэ кыттыбытын дии. Хада эрэ тупсан иһэҕин, һэ? Уонна бу сибэкки уонна мин диэн ырыа олох эйиэхэ наһаа бассар эбит, арыллар эбит. Олох бу народнай куолаһын наһаа үчүгэй арыллар, ырыаҕын тута аһырыт уонна эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Мэҥэлэр куоластаан диэн ыҥырабын сайылыктар, лампалар кытаатын. Дьонун буоллаҕына Сахая уонна Александр Бурнашовта дьотто билэр киһилэрэ доҕордоро диэн буолла. Аны кинини үчүгэйдик билбэт Антон хайдах Пожалуйста. Мен Дьулустааны саҥа көрөбүн. Объективнай сыанабыл буолуоҕа. Фамилиятын билэбин, Брызгаловтарыттан Исай Брызгаловы билэбин. Дегит Брызгалов Палскайга эмиэ ырыаһыт уол баар. Бо-бо-бо. Матта Брызгаловтар ырыаһыттар дии санаатым уонна нааҕайгыллар олейин киһи улахан тугу да этиэ суох курдук. Оннуттан ыйытыахпын сөп просто туох диэн. Наставник бар да үөрэтэргэр. Оттон бу үөрэтэргэ наставниктар бу дьэ, дьэ кэлэн эрэллэр бу проект кэнниттэн. Дьэ өйдөөн эрэҕит. Дьэ өйдөөн бу ырыа ис хоһооно хайдах курдук дириҥин уонна суолталааҕын мин бу манна былырыыҥҥаттан ылата өйдөөтүм. Индигирскайтан даҕаны холобур сүбэ саргылан ким биир ырыаҕа уонна то бу үдьүүллүүр сүбэ то бу убайдарым ити биир дойдулаахпыт диибин гынан баран мин үрдээх толлор уонна убаастыыр дьоннорум буоллаҕа дии Александр Добрнашов Сахая олох оттон биһиги дойдубут оттон баар буоллахта ыраахтан көрөбүн мин билигин иһин биир мээнэ оннук тиийэммин онно сразу суолларын быһа хааман быһа түспэппин биһи дойдубутугар үрдээх убаастыыллар оннуттан мин туспунан наһаа үчүгэйдик эппиттэригэр мин махтанабын буоллаачы Оннуттан тон бу үрдээх улахан, бу атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдубутугар бу буола турар. Ырыаны ыра оҥостон үтүө олоҕу ыралаан биһиги ээни бу аан дойдутугар ээлээх олох эргиэригэр баҕарыахтаахпыт. Онно туруулаһыы. Алгысчыт. Мин маны олох туруулаһыы диэммин өйдөөтүм. Бу барыта. Дьулустан алгысчыт, наһаа ши алгысчыт. Дьулустантан дьэ бу баянистын кытта Василий кытта хайдах булсустугут? Василий Василийы кытта биһиги бу бу манна кэлэммит билсэммит, бу ырыа кэмигэр, бу түһүлгэ кэмигэр билсэммит, бу телевидениеҕа бу Эн сүрэххин диэн проект, бу тэрийээччилэр бу бу манна кэлэн бу биһигини мунньан сүбэ-саргы абытайдаах үлэни үлэлиир дьоннор манна бааллар эбит диэхпин баҕарабын. Оннуттан хайдах курдук бу билиһиннэрэн диэбиккэ дылы көрөн-истэн бу улахан ити батнайгы ыллаабыт эдьиийбитигин ото көрөн баты маннык билсэммит бу маннык таҕыстыбыт. Наһаа үчүгэй. Чэ, дьэ курдук онон биһи бүгүн Дьулустан Степанович дьэ Брызгалов тылын-өһүн иһиттибит. Онуттан дьэ эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт Дьулустан. Аха. Дьүүлүүр сүбэ даҕаны онуттан көрөөччүлэр даҕаны эйиэхэ куоластарын ыыппыттара буолуо диэн эрэнэ хаалабыт. Сөп да. Чэ, оннуттан хайдах да түгэҥҥэ ханаҕын түһэрбэккин, бу курдук отто эмиэ олох дьоҥҥо үтүөнү һырдыгар сыдьаайа саҕа сылдьарга баҕарабыт. Кыттыбыппыт бу улахан кыайыы. Саамай сөпкө Кыттыбыппыт улахан кыайыы. Онон дьэр баһа судоҕтор. Улуустан Брызгалов Мэҥэ Хаҥалас улууһа Нуораҕана. Байааҥҥа доҕуһуоллаатытта биһиги Хахабы сирин биир баар суох тарбахха баттанар баяниһа Василий Неустроев. Сөп дьэрэттэн Ата кычытан Дьулустаан Степанов эппитин Брызгалов эппитин курдук бу манна эн сулускун проекка олус элбэх киһи үлэлиир, кыдьыктаан хассардатан киһээҥи лахас бидди ырыаһыты кытта үлэлэһэн, репетициялаан, баяннарын бу булларан биэрэн, таҥастарын саптарын көннөрөн, ол иһин улахан хамаанда онно күүстээх үлэ түмүгэ буолар буллаҕа дии бу күрэхпит. Билигин биһиги салгыы Николай Владимировиһы көрсөбүт. Кини Үөһээ Халыматтан төрүттээх Уһун Күөл бөһүөлэгин олохтооҕо Николай Владимирович Дичков. Кини биэс оҕолоох, пенсияҕа олорор билигин уонна ырыабыт Ахтылҕан диэн ырыаны истэбит. Иван Федосеев Доосо тыллара, Галина Шахурдина дьүрүлэ. Куоластыыр нүөмэргит алта. Дьэ, биир өссө үчүгэй олох умнуллубат ырыаны сөтөгүл истиэххэйиҥ Ахтылҕан. Толорор Николай Дичков, Орто Халыма улууһа. Ахтара түстэрбин аймаһыйан ылабын Үтө дьоллоох күннэрбин өйдөн үөһэ тыынабын. Сибэккилэх сыынан сиэттиһиэхпин дуо аны. Киэһэ бары кыбынан куустуохпун дуо аны. Киэһэ бары кыбынан куустуохпун дуо аны. Санаан эрэ кэллэрбин Саппаҕыра сөҥөбүн Эргиллибэт эдэрбин Эргиллэммин өйдүүбүн Сибэккилээх сыынан сиэттиһиэхпин дуо аны Үөтэн балык быынан куустуохпун дуо аны Ийэ барык быынан куустуохпун дуо аны Аан биэрбэт ахтылыган Амнырытар сүрэхпин Аһын миигин одьылыган Аҕал биирдэ сэгэрбин Араҥ оттах чараҥҥа дьаарбайыахпын дуо аны Долгураҥҥа чуумпуга чопчарыахпын дуо аны Долгураҥҥа чуумпуга чопчарыахпын дуо аны Долгураҥҥа чуумпуга чопчарыахпын дуо аны Иван Федосеев тылларыгар Галина Шахурдина дьүрүлүгэр ахтылҕан диэн олус үөрэни биһиэхэ ыллаан иһитиннэрдэ Николай Дечков Үөһэ Халымалууһа 61 саастаах. Николай Владимирович бу анкетатыгар суруйар кини ол курдук тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаммыт. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор биэс оҕолоох, кыра уола анал байыаннай дьайыыга олоҕун толук уурбут. Күнүм ыйым умуллан хаалбыта, онуоха ырыа доҕордоох буолан бэттэх кэллим диир. Чэ, иннэ диэн тураммыт баһаалыста тылы биэриэххэйин дьүүллүүр сүбэҕэ эһи хайдах иһиттигит бу ырыаны, хайдах ылынныгыт? Онон чэ бу ырыыга Александр таһаалыахха. Николай Владимирович бу ырыаны дууһаҕынан ыллаатын диэммин санаатым. Олох ис сүрэххиттэн дууһаҕын таарыйан тураҥҥын, дууһаҕын ууһанааҕын ууран тураҥҥын диэн наһаа популярнай, биһи норуоппут барыта наһаа сөбүлүүр, таптыыр ырыата буолар. Бу ырыаны Галина Никитична Шахурдина биһини кытта үлэлии сылдьан олох ыллаабат этэ. Хайдар урукку ырыа миин диэн манна мин тоҕо ити ырыаны ыллаайын диир этибит биһибит да ону олох ити ырыаны олох ыллаабат этэ онно хайда эрэ бастаан бу ити бу чороон вокально-инструментальный ансамбл ити Москваҕа үөрэҕин бүтэрэн кэлэн баран Екатерина Егорова ити ырыаны ыллаабыта кэлин ити Баһылай Еремеевтаах ыччаттар ыллаабыттара үчүгэй баайдык онон норуокка наһаа чугас ырыаны бүгүн олох ис сүрэххиттэн хайда эрэ маннык холку баҕайытык кэпсээн курдук Дууһаҕынан ыллаатын диэммин наһаа хайхаатым, маладьыас. Дьэрэ Антон Владимирович, пожалуйста, дьэрэ. Хуруйааччы Дьячков бар дии. Үөһэ халымаҕа. Аймаҕан ду? Дьячков. Микрофоҥҥа, пожалуйста, хаҥара микрофоҥҥа. Ким дии? Истибэтим. Геннадий Дьячков диэн үчүгэй кинигэлэрдээх хуруйааччы бар. Геннадий Дьячков дии. Аймаҕын доо диэн ыйыттым. Эн аймаҕын. Аймах буолуо билдэр. А так мин ити ырыаны арыыччы бытааннык ылламмыта буоллар дии саныыбын. Оччоҕуна дууһата өссө элбэх буолуо. Долгуйан. Оны долгуйдун. Тылларгын кыратык хайаатын сыыһан ыллын. Аха. Туоннаҕата хөп музыкальный үөрэхтээххин ду? Хоҕун дэһин үчүгэй. Үчүгэй. Малтытаҕын да. Ааспыт сырыыга биһиги биллэрбиппит арааһата. Кини олох биэһин кэннэ Кэнники ыллыыр буолбут. оонньуур буолбутун, ыллыыр буолбутун. Баяҥҥа хойут үөрэммитин батта дии. Аа, ити микрофоҥҥа хаар, микрофоҥҥа хаар, сөп. Биэһин сааспар үөрэммитим. Бу, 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 иннет тур кыратык өссө даҕаны Миигин баяҥҥа угуйбут киһи манна Алексей Потапов диэн. Эй. Үлэлиир киһи. Биир да биһи дэриэбинэ битигэр кэлэһиллибитэ. Алексей Потапов. Аха. Онно кэлэн иин баяҥҥа үөрэттэ. Үөрэппэтэҕэ просто онньоон Аламаттан концерт кэлэһиллибиттэрэ. Онно ол хаҥа үөрэнэн эрэбин баяҥҥа диэн кэпсээбитэ. Ону смуглянканы гынар онньообуттара. Ону киһи сатыыр киһи мин сатыым хоҕо доо диэн мин эмиэ. Наһаа үчүгэй Аа. Инньэ гынан билигин бэйэҥ олох баяҥҥын туппуккунан бу бүтүн республикатааҕы ырыа күөн күрэһигэр кытта сылдьаҕын. Да, да. Айҕаллаах дьыала эбит. Ону таһынан Николай Владимирович өссө ырыа айаҕын, да? Оттон аҕыйах. Иэйии киирдэҕинэ. Иэйии киирдэҕинэ. Сөп, дьэрэ. Сахаайа, баһаалыста. Николай Владимирович бастакы туурга эн ырыаларгын истибитим, кастиҥҥа эмиэ истибитим, бэйэн ырыа айаҕын сразу сөбүлээбитим. Уонна эн тускар наһаа ыаддьабын. Онтон ити Ахтылҕан диэн ырыаны кырдьык бу Антон Владимирович эппитин курдук темпатын арыыча маны протяжный соҕус булуохтаах этэ дии. Сыыйа. Она аха сыыйа соҕус. Бытаан Ыксаабакка эрэ. Бытаан соҕус эбитэ буоллар вообще үчүгэй буолуохтаах этэ. А так, конечно, наһаа талааннааххын, наһаа сөбүлүү көрөбүн, убаастыыбын уонна эн сулускун диибин. Махтал. Дьонон биһиги Николай Владимирович Дьячковы тыһынан атаарабыт. Ябатын бу Галина Никитична өссө кэпсэпиччэ Антонтан итиэппин баар. Эн чугасты билсибит киһим буолар, онтон кини туһунан аҕыйах үтүө тылла этэр. Дьэ, кини киһи быһыытынан хайдах этэй? Наһаа спокойнай. Хара далыгар кэлэн кэпсээбитин кырдьык. Онуттан баҕар көрбөтөх дьон эмиэ бааллара буолуо. Оттон эн мин десен чугас доҕордуу буолбуппут, семьянан доҕордоһор этибит. Онуттан элбэхтэ хака иһэрин хотуннан ииннэн тоҕустуу час бурааннан айаннаан алтуонун ааһан баран онно гастроллаан турардаахпыт. Онно кини спокойнай, эйэҕэс, сүбэһит, именноттон биһиэхэ элбэх сүмэни бу дьиэлэнэрбитигэр даҕаны барыта кини сүбэтинэн. Кини оттон крышалаан да диэххэ элбэх дьоннору билэр буоллаҕа дьол иһин быһа тугары ыларга, тугары кынарга балыыһа да буолун бартыгар көмөлөһөр этэ. Онуттан онуттан биири этиэхпин наада дьиһэнибин ол курдук кини барбыта үс сыл буолла. Онуттан биһи кинилэр аймахтара уонна биһи буоламмыт именно киниэхэ аналлаах кини ырыаларынан ырыа күрэҕин оҥоруохтаахпыт. Ону буоллаҕына оттон токуйдуу сылдьабыт. Ону буоллаҕына биир иһиргэ буолбат. Киэҥник токуйдуубут биһиги. Ол курдук Илин Эҥэргэ буолуоҕа, Бүлүү бөлөххө уонна Дьокуускайга финалы буолуоҕа. Онон бу эн сулускун дьэ кыттыбыт дьоннор дьэ Никитична ырыаларын барытын хантан эрэ булаҥҥыт саҥа да ырыаларда онуттан ханна эрэ таһаарыахпыт. Олору үөрэтэҥҥит ол конкурска кэлээрин диэн ыҥырабын. Сөп дьэ махтал. Аны биһиги көрөөччүбүт бука болҕойон истибиттэрэ буолуо. Галина Шахурдинаҕа кини ырыаларынан дьэ республикатааҕы ырыа күөн күрэһэ буолар диэн биллэрдэ Антон Иванов. Дьэ доҕоттор, биһиги эн сулускун бырайыакпыт салҕанан барар, ханна да ырааппаппыт. Онон дьэ кылгас тохтобул кэннэ угуйук кэннэ хайаан даҕаны сахабыт телевидениетин студиятыгар көрсүөхпүт. Күнүгүрэ эн сулускун бырайыагы көрө олороҕут. Онуттан бу бириэмэҕэ биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Сэрэпипи курдук 5 5 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйан баран, бу кыттааччы нүөмэрин суруйан ыыттаххытына, эһиги сөбүлүүр ырыаһыккыт дьэ бу финалга ааһыаҕа. Онон дьэ өссө даҕаны бириэмэ баар, бу эфиргэ үлэлиибит. Оттон биһиги бырайыакпыт саамай чугас доҕотторо киһиэхэ саамай күндүттэн күндүтэ биллэн турар доруобуйата быллаҕа диэн он доруобуйабытын көрүнүөххэйиҥ, доруобуйабытын эмтэниэххэйиҥ диэн туран Сахабыт сиригэр олус биллэр киэҥ Абырал диэн бу эмтэнэр кииҥҥэ бука барыгытын ыҥырабыт, сүбэлиибит, бэттэх бэйэбит республикабыт иһигэр баар, иннигин оттон сыаната даҕаны удамыр диэххэ наада. Оттон маны эргэ өссө биһиэхэ бу бырайыакпытыгар көмөлөһөр дьэ доҕоттор Москва куоракка баар Михаил Ефимович Николаев аатын сүгэр бу Бэс Чагда диэн санаторий. Онон дьэ этэргэ дылы олохпут сайдан турар киһи Москваҕа ханна эрэ улууска баран кэлэр курдук бараллар кэлэллэр быһылааппатта дии. Баһаалыста дойду түбэт сүрэҕэр бараҥҥыт эмиэ дьэ бу улахан үчүгэй санаторийга эмтэнэн кэлэргитигэр сүбэлиибит. Итиэннэ күндүл алтантан кэрэ киэргэл оҥорон таһаарар ювелирнай компания буолар. Онон биһиги бу Бэс Чагдаҕа, Абыралга, Күндүлгэ биэриибит аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Чэ, дьэрэ иннэ диэн тураммыт биһиги салгыы сэттис кыттааччыбытыгар кэллибит. Ол курдук Зоя Петровна Прокопьева 60 саастаах Бүлүү Хампатыттан төрүттээх. Билигин Дьокуускайга олорор, музыка учууталынан үлэлээбит, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кэргэннээх, түөрт оҕолоох. Галина Шахурдина тылларыгар уонна дьүрүлүгэр «Баһыыба» диэн ырыаны истэбит. Байааҥҥа доҕуһуоллуур Афанасий Филиппов. Куоластыыр нүөмэргит сэттэ. Билэбин истэн кыыс оҕо буолан билэ истэ ойоҕун эдэр саас эйигинниин ситэ оту эспэппин Эдэр саас эрэкэн быһыылаах, Эйигинниин сииктээх оту кэспэппин. Ол кэмҥэ сэрэйбэтэхпит үчүгэй, олохпут бу курдук салаллыаҕын, кыттыгас чоронтон олоҕум сулҕан. испэтэхпин. Ол кутгас чоронтон олох илгэлээх, кымыһын иккимит испэтэхпитин. Ол да буоллар баһыыба эйиэхэ олохпут кэмин киргэппиккэр уонна мин олохпор олох Устугастыл буолан туран биэрбиккэр уонна мин олохпор дьолоһылыта Устугастыл буолан туран биэрбиккэр Чахчы даҕаны мэлдьи махталлаах буолуохха диэн тураммыт биһиги Галина Шахурдина Баһыыба диэн ырыатын иһиттибит. Зоя Петровна Прокопьева Бүлүү Хампатыттан төрүттээх олус үчүгэй ырыаны иһиттибит. Чэ, инньэ диэн тураммыт, баһаалыста, билигин дьүүллүүр сүбэҕэ биэриэххэ. Антонну истиэххэйиҥ. Аха, Антон. Чна элбэхтэ ылламмат ырыата буолар. Оттон бу Сахая иттебатта ди. Бу кини э хаһан хоруйбут хаҥар ырыата дуо диир. Бу быры ыраатта уһуруллубутара. Оттон интернет ситимигэр ин бар, быры точно бар. Онтон техническэй өттүн эттэххэ кыратык разгоннанныбыт быһылаах дии кыратык түргэтээн ыллым. Аты мин ол өттүн көрө сатыыбын хөп онон этэрбин этэбин буллаҕа дии. Онтон целом үчүгэй модуляциялаах быһылаах диэн өйдөөтүм. Бар дии. Бэйэм оннук оҥордум диэххэ сөп. Түргэтэн диэбит. Тиэти хайҕабыллаах дьыала буолар. Онон Зоя Прокопьева эн сулускун ду эн сулускун буолбатах дуо? Ото манна кыттааччы барыта сулус буолан. О, самый сөп. Сөп. Александр, пожалуйста. Зоя Петровна молодец. Бу кырдьык ити Антон эппитин курдук бу ырыаны мин урут оҕо эдэр сылдьаммын маннык самодеятельноска эрэ ыллыылларын истибитим. Галина Шахурдина бу ырыатын хаһан даҕаны ыллыырын эмиэ истибэтэҕим. Но ити билэбин ити ырыата хайда эрэ кини ырыалара тугунан эрэ кыратык хин биир автор буолан майгыннаһан ылар хин майгыннаһар буоллаа дии ханнык баҕар ырыа биир киһи суруйдаҕа диэбэт да уонна бу туга ис хоһооно гин үчүгэй баҕайы уонна хайда эрэ бэйэҕэр бассар баҕайы ырыа эбит ырыаны талан ылбыккын бачча элбэх Шахурдина бачча элбэх үгүс үчүгэй популярный ырыаларыттан бу маны талан ылбытын интэриэһинэй баҕайы хайда эрэ маннык урут-урут хаһан эрэ истибит ырыаларын бүгүн хаҥаттан истибит курдук дьоннор сэргээбиттэрэ, сэҥээрбиттэрэ уонна хадара саҥаны истибит курдук сананнылар буолуо дии саныыбын. Мин эн бу бу туохха бу программаҕыттан бу ырыаны талан ылбытын эмиэ бэйэҕэр хадара бассардыы дии санаабыт буолаҥҥын таллаҕын диибит да. Хадыр бу ырыаны мин кыайыам, бу ырыаны ыллыам диэбит курдук. Ити икки сиин куплекка хадыр кытык ити түргэтээһин баар диэн сөпкө эттилэр. Ол гынан баран ту долгуйуу, долгуйуу да баар буоллаҕа дии. Долгуйаҕын да. Мун долгуйарын аҕа улаханнык көстүбэт курдук манна. Бүгүн ааспыкка долгуйбатаҕым, бүгүн долгуйдум. Долгуйдун да? Аа, во-во. Оттон ник буолар буоллаҕа дии. А так маннык ис хоһоонунан ыллаххына бырыа үчүгэй баҕайы, хадары мелодичнай баҕайы, бэйэҕэр маннык сэбэрэҕэр, нарын, үчүгэй баа көрүҥҥэр бырыа наһаа бассар эбит дии санаатым. Оттон Александр, бу холобур биһи кыттааччыбыт Зоя Петровна музыка учууталынан үлэлии сылдьыбыт эбит. Хөп. Онтугай биллэр дуу холобур музыкальный аха биллэр баар диye. Биллэр бөҕө маннык культураҕа туора сыһыаннаах киһи харазы көстөр маннык туохтааҕа. Бэйэтэ музыкальный иһин буоллаа дии ол иһин биллэр онтуота. Үчүгэй. Чэ, Зоя Петровна ити холобур эттилэр дии. Бу Галина Шахурдина олус элбэх ырыаларда, билэр ырыаларда бу ырыаны эн алачуо талбыккын диэн. бэйэн сөбүлээн талбытыҥ дуу, эбэтэр ким эрэ сүбэлээбитэ дуу? Ылланар ырыалары барытын талбыттар этэ. Так буолан мин 35 сылтан тахханара түтүгэр эдэр олох ыдьаммын ыллаабыт ырыам. Мын ханааммын тула маннык этэ диибин ханааммын ыллаатым. Өйдөөн кэлэн, ханаан, эдэр хааскын санаан. Оттон онно клубка үлэлиһдьибитим. Кыра кэмҥэ түөрт сыл курдук мунньан даран, онно баяниспын Аркадий Бакунню кытта ыллыһыдьыбытым, ну, аҕыйахта. Зоя Петровна, онтон ити эйигин ыксаатын диэтилэр дии. Ону хайдах ыксыгын ити доҕуһуолгун батыһан бараҕын дуу эбэтэр кини эйигин бу Этин наһаа соспокко аргий тиэмпэлээхтик механыахпар ити хомолтолоох ырыа буолбатах просто киһиэхэ урукку кэмигэр кэлэн ааспыт киһиэхэ махтаныы уонна оттон бу олоҕор курдук халгыы үчүгэйдик олорор диэн курдук диэн наһаа сыһан соһон муҥатыйан буолбатах диэныыбын. Бэйэтин аһа эппэтэх иннен тон сахаайа тох диэныыбын. Зоя Петровна бу баһыыба диэн ырыаны кырдьык мин истибэтэх эбиппин. Ыллаабыккар баһыыба диэдигин Итиннэрбиккэр баһыыба. Но санаппыккар барҕа махтал. Олох сонун баайдык иһилиннэ дии. Оны бассар баҕайы даже образкытыгар бассар. Бүгүн наһаа үчүгэй бэлэмнэнэн кэлбиккит, кэрэ баай көстүүлээххит. Уонна то музыкаҕа сыһыаннааххыт сразу биллэр. Түргэн баайтык үөрэппиккит. Аха, уонна үчүгэй баайтык ыллаатыгыт, эн сулускун диибин. Аҕарда Зоя Петровна. Дьонуттан биһиги кыттааччыларбытын баҕаста ким Ким эбит тугар ыалдьа кэллэ да биһиги кыттааччыбытыгар Аха. Бааллар да манна. Ким кэллэй? Аха. Сэргэҕэ билиһиннэрэр кыах кыаҕы мүччү туппакка туһаммытыныгар мин кини хорсун санаалаах диэммин наһаа махтана уонна хайгыы. Хайҕабыллаах тоҕо буллаҕа дии. Кырдьык даҕаны мүччү туппакка түгэни диэн олус үчүгэйдик Отон Сардана биһиэхэ билин өссө да бириэмэ баар батта дии. Баар, аха. Онон була кыратык биһи бу көрөөччүлэрбитин кыратык эмиэ билиһиннэриэххэ. Бу наһаа үчүгэй манна бу хаартыска фотоколлаж оҥорон аҕалбыккын билиһиннэр эрэ баһаалыста. Бу мин оҕом Аял Макаров бүгүн Виталий Андросов Тундра диэн ырыатын ыллыахта. Ол иһин буоллаҕына бу Өлөөн оройуонугар таба хүлүөтүн мин аҕаллым хаартыскатын уонна Булуҥ оройуонун Тумат туундарата. Уонна оттон мин бэйэм балыксыппын. Муҥудай балыксыттара Наһаа үчүгэй. халыы сылдьаллара. Наһаа үчүгэй. Чэбдиэттэн доҕоттор, бу манна бу хибэккилээх иин олорор. Хибэккини кимҥэ биэрээри олороҕутуй доҕоттор? Тоҕо ыллаан биэр бүттэхтэринэ биэрбэккитий игин? Бүтэр дьиэҕэ төттөрү дьи бараары олороҕут хибэккигит. Тэһэ олороллор бу. Кырдьыгынан олох турбакка толороох дьэбиттэрэ. Энне бу хибэккибин биэрэхпин син Биэрэхтээх киһин ыллаан бүппүтэ да? Биэрэхтээх киһим ыллаан бүппүтэ бу мин дьүөгэм, бииргэ үөрэммит кыыһым Галина Петровна дьүөгэтэ кэлэн олорор. Ай, сөһө пити курдукчи. Унаха билиминэн кэлэллэр доҕотто көрүҥ эрэ буолуох. Бээр ис сүрэхтэн дьэ бу плакат оҥорон кэллилэр. Светлана Николаевна кытта бииргэ бу отуттан тахса сыл үлэлээбиппит. Кини мин наставнигым буолар. Ол иһин кини поддержкаламмыт Амма нэһилиэгиттэн кэлэн олоробут. Үлээбиттэр, дьүөгэлэрэ уонна кэхтибэт кэрэ куоластартан бу биһиги хаама эмиэ биир аксакалбыт Ольга Митрофановна, Наталья Николаевна кэлэн олорор. Эмис нэһилиэгиттэн Светлана Николаевнаны кытта бииргэ олох иккиэн тэҥинэн үлэлээбиттэрэ. Мин наставниктарым буолаллар. Ону кытта Светлананы поддержкалыы мин оҕом Рамина Романовна кэлэн олорор. Ээ, дьэ манна улахан кытаанах хамаанда кэлэн олорор эбит. Наһаа үчүгэй. Итинник курдук буолуохха наада доҕоттор. Хепте. Это билин биһиги Аял Макаровпытын истэбит. Биһин алтаһаастаах. Бу ийэтэ кэлэн олорор. Ийэтин билиһиннэрдибит. Дьэрэ кини оҕото хас оҕолооххунуй? Үс оҕолоох. Аял хаһыс уолуй? Иккис оҕо. Иккис оҕон диэн. Наһаа үчүгэй. Сөпчер онон Аял Григорьевич Макаров биэһин алта саастаах, Чурапчы улууһуттан төрүттээх, Дьокуускай куорат олохтооҕо, суоппар, тутааччы идэлээх, кэргэннээх, оҕолордоох, сиэннэрдээх Иван Федосеев Доосо тылларыгар, Виталий Андросов дьүрүлүгэр Туундара диэн бары бэккэ диэн билэр ырыабытын бүгүн биһиэхэ ыллаан иһитиннэрэр Аял Макаров. Куоластыыр нүөмэргит аҕыс. Эргиччи маҥан хаар эҥсиллэргэ куйаар. Бардар бар бардар бар, баараммат хардаһар, табайан, тамайан, табакам дьакыдан. Тундара, тундара, мигин тулам тумара, эргиччи маҥан хаар эҥсиллэргэ куйар. Тундара, мигин тулам тумара, тундара, тундара, мигин тулам тумара, тундара, тундара, мигин тулам тумара, тундара, тундара, мигин тулам тумара. Айаал Макаров олох манна студиябытын сэргэхситэн кэбистэ. Манна олох бары үҥкүлүү олордулар, хаддара наһаа астык Хотугу дойду туундара тигинеки бар булайы. Манна уна Айаал күнкүбэ ийэтэ Валентина Григорьевна сетөгүн наһаа үөрдэ, оҕотун көрөн ытыс дохсун тыаһа. Наһаа да үчүгэй дьоллоох күн күбэй ийэ олорор. Кини оҕото бу саха телевидениетигэр студияҕа быһа эфиргэ ыллаабытын көрөн үөрэн дьоллоннонон баһаалыста Валентина Григорьевнаҕа эмиэ дохсун тыа булуохтун. Сөп дьеттон Айаал Макаров эпипи кудук биэһэн алта хаастаах. Уонна кини бу Чурапчы улууһуттан төрүттээх эбит, билин Дьокуускай куоракка олорор диэтибит. Чэ, тыл биэрэхин баһаалыста Сахаайытта хаҕалыахха. Аха. Аял Григорьевич олох звезда. Наһаа сэргэхсийдибит. Наһаа үчүгэй бу костюм, бастар баҕайы. Аха, олус үчүгэй, бэлэмнэнэн хай кэлбиккин. Бастакы турга олох атын этэ дии, более классическай ырыаны ыллаабытын дии, билин бұл олох атын образтаах таххаҥын олох былааһыллын. Бассар баҕайы иэхэ тэтимнээх, аны тоҕо бу туундраны таллын диэн вопрос. Ати үөлэннэм Светлана Андреева, Андреева сүбэлээбитэ разы. Эниэхэ эн темперамеҥҥар басыан сөп ырыа диэн бу ырыанаттан ыллаан боруобалаа диэн. А, бу ырыаны саҥа толордун да? Бу Аңардыы. Аңардыы. Ол аха биллэр тоҕо диэтэр ити ити тэтимҥэ, ити ритмҥа хороҕор киирбэтин дии. Аха. Ол гынан баран наһаа бассар эйиэхэ. Үчүгэйдик чочуйан биэрдэххэ наһаа үчүгэй. Махтал. Эн сылыскын. Эбдере Антон баһал сестиэххэйиҥ. Ато харизмалаах дьоннор диэннэр бааллар. Бу кини. Ыллыа да хуоҕун хөп. Үҥкүлүөн эрэ хөп. Атан куолаһа сөҥ үчүгэй, приятнай, бархаттаах курдук өссө дии. Аны сен өссө чочуйуоххун наада дии саныыбын. Көстүүмүн чоккай. Онуттан сахалар ити биһи туохпут буолаайы, визитная карточкабыт буоллаа диирэ. Анаттан Антон бэйэҥ оттон хотулуу устарына эмиэ дьэ остуол баа хырыттаҕыҥ дии. Дьамба. Аха. Онуттан туох буолуо да суол диэн кыһыҥҥы өттүгэр хайдаҕай ээ? Хайдах хаайтарыгын бар да хуох то. Сол хуох. Ыйы ыйдаан хытаҕат тунна тиийэҥҥит. Хайтарыкка мөһөп бурга түстэҕинэ. Ата улаганнык мин икки тыһыынча сыллаахха орто халымаа хайтарбытым. Хас күн хайтар? Икки неделя. Барта балык. Балыктыы балыктыы сылдьыбытын. Балыгынан аһаталлар. Көстөр. Онон халамаларга махтанабын. Доҕорбун дьээбилиибин Баҕасы дьэрэ Александр Валерьевич баҕас. Сахалар тыгыдьыгы тэппиттерин курдук бу наһаа популярный ырыа уруккаттан уруккаттан улахан тэрээһиннэргэ бүтүн союзтааҕы даҕаны тэрээһиннэргэ ыллаабыт ылламмыт ырыа буолар. Биһиги саамай чулуу ырыаһыттарбыт бу ырыаны ыллаабыттара. Уонна хайда эрэ Виталий Андросов ырыата диэн бастаан бастаан мин истэн бараммын соһуйбутум. Маннык хайда эрэ кини маннык ырыаны хуруйара буолуо дуо диэбит курдук. Онно хайда эрэ били аранжировката гин үчүгэй баа буолан атын баайтык иһиллэртэ бүгүн буоллаҕына бу эн толоругар олох атын хайда аранжировка атын ырыаны истэр курдук иһиттим хайда эрэ бу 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 туундара дуо диэбит курдук гына бэйэҕэр хайда эрэ бассар баатык оҥорбуккун маннык атын туундара курдук ол иһин сэргэх баайтык иһилиннэ Еще бада хамсанаҕын, кыһаллыбыккын, онон хайда эрэ айын хайхаатым, шү бааты выступайдаатым, молодец. Аял Григорьевич, бу Антон Владимирович этте диэн ыллаабакка хамсана-хамсана турдаххана даҕаны эн сулус буолуоххун сөптен. Ким бир таһыныахтара Хамсаныгын хайдах билэмнэннин? Бу ким эрэ маннык туттан хаптан үҥкүлээн диэтэ. Оттон мен Семен Чинанов Arctic Voice диэн студиятыгар бу кыһын аттаһыдьабын. Онно тес харгылыын бэлэмнэнэбит атта. Кини бу барытын сүбэлээн амалаан. Движениебыт, ырыабыт уонна туохпут эҥин чахайдах буолар барытын. Оттон бу ырыаны биһиэхэ эстрада холобур Наталья Трапезникова репертуарыгар баара бэтте бу ырыаны. Баара. Сахая меллаабыта. Сахая меллаабыта бу ырыаны. Конкурстарга ыллааччыбын. Бу буолан международный ити улахан международный конкурстарга ин бу ырыаны элбэхтэ ыллыыллар. Ити улахан советскай да хойус эрдэҕинэ российскай да конкурска барбыт ырыһыттар ити туохха азиатскай конкурстарга эмиэ бу туундараны хаамай били конкурсный ырыа диэн аат ыарахан ырыа. Оны хахабы сирин оттон визитката курдук. Аха ыарахан ырыа ити Аркадий Алексеев сахан күүтэ диэби курдук дии. Виталий Андросов уонна бу туундара. Били маннык визитный карточкалара. Ол иһин үчүгэй ырыа. Сөп. Дьонон дьэ биһиги Аял Григорьевич Макаровы өссө төгүл дохсун тыаһынан атаарабыт. Олус үчүгэйдик бүгүҥҥү киэһэбитин киэргэппиккэр махтанабыт. Бу ырыата тойуга, бу таҥаһа саба барыта көрүөхтэн эриэккэ. Сонунтан дьэ биһиги кыттааччыларбыт сүрдээҕин бэлэмнэнэн кыһаллан кэлэллэрэ өтө көстөр. Сөп дьиэттэн биһиэхэ Тохсус кыттааччыбытын көрсөбүт. Афанасьева Галина Ефремовна киниһэттон хаастаах. Ньурба Дьаархааныттан төрүттээх билигин Дьокуускайга олорор. Куораттааҕы пенсионнай фондаҕа үлэлээбит үлэ бэтэрээнэ буолар. Алааһым арылы кустуга диэн ырыаны истиэхпит Иван Федосеев Доосо тыллара Виталий Андросов дьүрүлэ. Байааҥҥа доҕуһуоллуур Афанасий Филиппов. Куоластыыр нүөмэргит 9. Онон көрсүөххэйин Галина Афанасьева, Ньурба улууһа, 70 саастаах. Куоластыыр нүөмэргит 9. Алаһым салгына арыһылы кустуга дьэдьэнин амтана дьэргэһэр ыллыга олус да күндүгүн о бэйэм сөҕөбүн алаһым арыһылы кустуга Алаһым тулата айгыр көх барыта сибэки сипсиһэрэ сэмэһэй тыалы сиккиэрэ кэһэрэ да эбиккин эн миэхэ билигин айгыр көх симэхтээх. алаһым. Аласпар кус үөрэ, аймалҕан түһэрэр, кырдалга күөрэгэй ырыата иһиллэр, үтүөкэн да эбит истэбин эйигин, үөрэгэй ырыалаах алаһым, үтүөкэн да эбит истэбин эйигин, үөрэгэй ырыалаах алаһым. Галина Ефремовна Афанасьева толорутугар Алааһым Арлы кустуга диэн ырыаны иһиттибит уонна олуһун диэн сөбүлээтибит бата доҕоттор да. Вот. Ота дьиҥэр бүгүн Галина Ефремовна Афанасьева дьиҥэр бүгүн полуфиналга кыттыы уһуохтаах этэ. Ааспыт сиргэ кини ааспатаҕа, онуоха биһиэхэ биир кыттааччыбыт кэлбэтэ. Ол иһин биһиэхэ дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахаайа өссө Бэрэссэдээтэл буоларын быһыытынан биир эбии куоластаах, ол куолаһынан туруорсан туран бу Галина Ефремовна Афанасьевна киллэрдэ доҕоттор. Полуфиналга онон маннык үчүгэй ырыаны биһиги хата истэр дьоллоннубут доҕоттор. Хэп Оттон Галина Ефремовнаҕа этэргэ дылы эмиэ өссө биир кыах буолла. Баҕар кырдьык чахчы даҕаны дьол хараҕа суох дииллэр. Финалга да ааһан хаалыан сөп. Чинэйэн тураммыт баһаалыстыттан Сахаайаттан хаалыахха. Галина Ефремовна махтал буоллун кэлбиккитигэр. Наһаа үчүгэйдик ыллыыгыт. Кырдьык бүгүн бу дьүүллүүр сүбэҕэ биһиэхэ ыарахан баҕайы күн. Тоҕо диэтэр бу тоҕус чаҕылхайдартан өссө түөрдү эрэ талар диэн кырдьык уустук буолара буолуо. Онто бу Галина Ефремовна наһаа үчүгэйдик бэлэмнэммиккин, аҕыйах бириэмэ бирдэхпити. Аһаа, үчүгэй баайтык ыллаатын, эн сулускун диибин. Оннуттан дьүүллүүр сүбэ туох диирин өссө Эн эрэлгин кини кэҕиннэрбэтэ. Наһаа үчүгэйдик Киллэрбиккин. Куоластаан Галина Ефремовнаҕа баһаалыста. Оттон бу эпипи курдук доосо хоһоонугар аха Виталий Андросов дьүрүлүгэр алааһым арылы кустуга диэн наһаа дүшүөрүнэ иһиттибит. Сэбинигин тураммыт баһаалыстаттан Александры бүтэһикке хаалларыахха Антоҥҥа биэриэххэ сөп эрэ. Биир дойдулааххар дьэ. Дьэ, чахчы даҕаны. Ньурба Дьаарханыттан төрүттээх эбит Галина Ефремовна. Хаайаҕа махтанабыт, иккистээн тыын биэрбиккэр. Аха. Ото мин көрүөхпэр, истиэхпэр улахан сыыһаны истибэтим. Ырыа ылланыахтааҕын курдук ыллаата. Туга этэбин өссө? Отону холобур Антон ылланыахтаан курдук ыллаата диэн онтон сүрэххэ тириэттэ да холобур дьэ эн бэйэн ол ырыаны истэҥҥин туох турукка киирдиҥ? Тахчы алааһын арылгы кустуга көһүннэ да ийэхэ. Оттон тириэрдэр баа буллаа дии. Ыллыы турар киһим биир ичи ханнык эрэ туспа күстээх буллаа дии. Киһиэхэ маннык киирэр ичи баян да киирэр бу уопсай маннык среда то бу эйгэ бүтүннүү киирэр була ити ырыаланан турдаҕына барыларын кини хомуйа тутан хас биирдии киһиэхэ ыыта турар буллаа дии. Онон мин санаабар үчүгэй Ньурбаҕа тииһэ ырыттым. Кэллим. Ата Георгий ян төгөмөт көрдүн да хана тиийэ ырыттым. Ажалы били ойунтан иидер курдук инаайы Ата мен холобура бити наһаа үчүгэй кыллаата дии онно хадыр били куолаһа хадыр туох чехоби киһини күдүктү кукка ке туох киллерер хэ. Ата мие Ханнара быдьаактаа халааспын көрдүүм ньире хаачча харахпар көстөн кэллэ. Онон эһи күндү көрөөччүлэргэ эмиэ оннук Мин баары бу дьаһан. Алааһым этэбин мин алааһым арылы кустуга диэн ити Нам улууһун иккис хомустааҕар Хатыҥнаах диэн сайылыктаахпын мин оҕо сааһым ааспыт сайылыга. Онуттан хатыҥнаахтар истэр буоллахтарына, көрөр буоллахтарына эҕэрдэбин тириэрдэбин наһаа үчүгэй. Эпчэттэн диэн тураммыт Александр Валерьевич эрэ. Миэхэ табаҕа көстөн кэллэ диигин да. Лампа хайылыга диэ. Лампа хайылыга көстөн кэллэ, киэҥ-куоҥ, хайда эрэ Ньурба эмиэ көстөн кэллэ, күөх улахан Ньурба. Осенен бу ырыаттан норуот ырыата буоллаҕа дии эмиэ. Биһи норуоппут наһаа да талааннаах эбит. Онон бу Галина Ефремовна кырдьык бүгүн кэлэн манна бу республика телевидениетыгар ыллаабытын наһаа үчүгэй улахан ситиһии дии саныыбын. Хайда эрэ бэйэн ис сүрэххиттэн долгуйан, астынан, олох манна бу хааман кэлэҥҥин, бу сыанаҕа таххаҥҥын, хайда эрэ үчүгэй баайтык үҥкүүлүү сылдьар курдук чэпчэки баайтык, туохха даҕаны улаханнык ыарырҕаппаккаҕын эрэ өрүү ыллыы сылдьыбыт ырыаҕын ыллыырын курдук боростуой баайтык сахалыы норуокка тиэрдэр гына үчүгэй баатык маннык ис сүрэххиттэн ыллаатын. Бу ырыаны оттон биллэн турар биһиги профессиональнай ырыаһыттарбыт эмиэ ыллааччылар. Мин санаабар бу ырыаны хаамай билиҥҥи кэмҥэ кыайа тута ыллыыр ырыаһыппыт Анастасия Готовцева. Алааһым арылы кустуга диэн ырыаны киниттэн үчүгэйдик ыллыыр ырыаһыт профессиональнай эстрада мин өссө истэ иликпин диэн аныыбын. Олох үчүгэйдик ыллыыллар. Онтон норуот норуот эмиэ ханна баҕарар араас бырааһынньыктарга, үчүгэй концертэргэ бу ырыаны олох эмиэ Виталий Андросов биир хаамай үчүгэй ырыата диэн ааттанар ырыа. Ол иһин хайда эрэ норуот тэҥҥэ ылласпыта буолуо, эйин кытары саха көрөөччүтэ, саха телевидениетин көрөөччүтэ диэн хайда эрэ инни дии санаатым. Бэйэм эмиэ хайда испэр ыллаһа олордум, үчүгэй баҕайы. Холку баҕайы бэйэҥ манна хайда эрэ алаадьы буһара туран ыллыыр ыллыы турарын курдук хайын тэрээсэҕэр үчүгэй баһайылыккар дуу диэби курдук холку баайытык олох куоласкын иин маннык ыарахаппаккаҕын сахалыы баҕайытык нарын баҕайытык үчүгэй баатык толордун маладьыас Наһаа үчүгэй. Оттон ити Александр Бурнашов этте дии бу ырыаны билигин холобур Анастасия Готовцева наһаа толорор диэн. Оттон мин буллаҕына кини толоруута мен истибитим. Уонна өссө народный артыыстар Клавдия Герман Катлаевта толорууларыгар бырыаны эмиэ наһаа сөбүлээн истэбин. Хепта. Сөп Виталий Андросов ырыалара диэн оттон чахчы даҕаны саха киһитигэр олус чугас. Бүгүн биһиги Галина Шахурдина туһунан уонна бу Виталий Андросов туһунан ахтан санаан аастыбыт. Кинилэр киһи быһыытынан майгыларын даҕаны, уонна кинилэрдиин түгэннэри да ахтан санаан аастыбыт. Мин онуоха биир түгэни өссө Виталий Тимофеевичка этэбин да, бэрт кылгастык түргэнник. Кини наһаа туох этэ, принципиальный киһи этэ. Аха, бэйэтэ олох туох этэ, уонна кини Алампаны наһаа ытыктыыр этэ. Аха, инне гынан буоллаҕына, Дьокуускай куоракка Алампа аатынан уулусса баар. Улица имени Анемподиста Сафронова диэн. Арай биирдэ Сафронова диэни сыыһа хоруйбуттар табличкаҕа. Сафронова диэн хоруйбуттар. Ону кини баран туорааччы буолбут. Маннык булуохтаах аанын суруллубат оонон суруллар диэн. Ону нууччалар көрө турбуттар үһү. Бу тоҕо маннык вандаллыы тураҕын, тоҕо балдьата тураҕын диэбиттэр. Ону сыыһа хоруйбуттар диэбит. Ото иһин биир була Сафронова да Софронова, ону эппит син биир буолбатах. Холобур, нуучча поэт суруйааччытын Чеховы Чеховы Чахов диэтэхэ сыыһа булар буллаҕа диэбитсэр. Чэ кини туһунан инник үһүйээннэр эмиэ бааллар. Кини наһаа эмиэ сүрдээх патриот киһи этэ. Чэһэп, инни диэн туран бириэмэбит кылгас диэтибит. Билигин биһиэхэ дьүүлүүр сүбэ олох дьолуохха мунньахха бараҕыт. Дьэ ыарахан мунньах буолара Ыарахан мунньах буолара буолуо. Ким дьэ финалга ааһар эбитий? Ону бартын билиэхпит, көрүөхпүт. Онон биһигинниин бииргэ буолун ханна да ыраатыман доҕоттор. Угуй кэнтэн көрсөхпүт. Реабилитация в санатории Бясчагда имени Михаила Николаева в Подмосковье. Ортопедия и травматология, неврология, кардиология и многое другое. Спецпрограммы для участников СВО и их семей. Современное оборудование, высококлассные специалисты, передовые стандарты услуг, комфортное проживание. Ждем вас! Санаторий Абырал. Это место, где удачно сочетаются хорошее лечение, полноценный отдых и домашняя обстановка. Подарите себе здоровье и гармонию. Отдыхайте с пользой. Сырдык киирэр сиринэн сулустары көрөммүн Дойдум дьонун санаамын. Долгуйдум мин аҕынным Үөһэ көстөр сулустар Үгүс элбэх эбиттэр Чаҕылыҥна сырдыктар Чыпчыҥнаһан ылаллар Сындыыс буолан сыйыллан Сулустарга тиийдэрбин Көрөн этэбин эһэттэн Кини кэрэ мөссүөнүн Сулустары көрөҥҥүн Сэгэртэйэн билигин Мигин санаан ылыйан Мичээргинэн сыдьаайыы Үөһэ көстөр сулустар Үгүс элбэх эбиттэр Чаҕылыҥна сырдыктар Чыпчыҥнаһан ылаллар Сындыыс буолан сыйыллан Сулустарга тиийдэрбин Көрүөм этэбин эһэттэн Кини кэрэ мөссүөнүн Сындыыс буолан сыйыллан Сулустарга тиийдэрбин Көрүөм этэбин эһэттэн Кини кэрэ мөссүөнүн мөссүөнүн Дора Николаев биһиэхэ олус чыырын бэлэхтээтэ. Кини эн сулускун бырайыак кыйылааҕа буолар, ола ол көрөөччү биһирэбилин анал ат хаһаайката буолар. Үрдэл национальнай бириэмийэ финалиһа Дора Бурнашова. Ытыс дохсун тыаһа. Сэректон күндү көрөөччүлэрбит эн сулускун бырайыакпыт дьоттон саамай долгутуулаах, күүтүүлээх, кэтэһиилээх түгэнэ тиийэн кэллэ. Биһиги дьүүллүүр сүбэбит хайыы өтө бэлэм турар. Онуттан баҕалса ытыс дохсун тыаһынан ыҥырыахайыҥ. Ол курдук бу үрдүк түһүлгэҕэ ыҥырабыт Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Сахая Итиэннэ Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов, Саха Республикатын култууратын туйгуна Антон Иванов, дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрэ. Дьэ, онон дьэ кимҥэ биэрэбитий тылы баһаалыста? Антон саҕалыыр. Оттон мөккүөн-мөккүөн устук паай буолла. Устук аа. Аха, ол иһин оттон үс киһини таллыбыт. Биири буоллаана эһи таллыгыт. Оттон ону бартын билиһиннэриэхтэрэ билигин. Бу үс эрэ киһи диэн наһаа аҕыйах дии санаатыбын мин. Бачча үчүгэй ырыаһыттарга биэс киһини талыахпын наһаа баҕарбытым гынан баран хокуон быһыытынан, балаһыанньа быһыытынан үс эрэ киһи талылынна биһи кырдьык оттон толкуйдаатыбыт. Оттон мин санаабар туох диэн маннык били жюри диэн жюри, көрөөччү диэн көрөөччү, уонна бу куонкурус буоллаҕа дии. Ол иһин мин санаабар биһи бүгүҥҥү программа кыттыылаахтар бары сулустар, онон хаалан хаалбыт игин дьоннор олох хомуйбокколор. Бүгүн үчүгэй баҕайы бу киэҥ күөх экраҥҥа көстүбүт кырдьык эһиги сулустар буолаҕыт. Онон үс эрэ киһи талылынна. Онон Сахаайтын председатель быһыытынан ааттатылыаҕа. Онон ыҥыртыахпыт. Биһиэхэ кырдьык наһаа ыарахан этэ, уустук баай этэ. Бу тоҕус киһиттэн үс эрэ киһини талар диэн. Наһаа ыарахан дии саныыбын. Кыттааччыларбытыгар барҕа махтал наһаа үчүгдүк көһүннүгүт. Эһиги бары сулустаргыт баалыста хомойумаарын ааспатахтар. Чэ, бастакы нүөмэринэн Светлана Николаевна Алексеева, Амма. Светлана Николаевна Алексеева, Амма Луха. Иккиһинэн Галина Петровна Матвеева, Уус Алдан Бороҕон. Сибэккигитин биэрин Дьэ уонна үһүс киһибит. Үһүс киһибит. Николай Владимирович Дичков. Дьэ, маннык буолла. Дьэ, Сөп, дьэ курдук дьүүллүүр сүбэбит үс киһини талла. Онтон аны дьэ билигин көрөөччүлэрбит СМС колостарынан дьэ ким төрдүс киһинэн ааһар эбитий финалга. Көрөбүт болҕомтобут экраҥҥа саамай элбэх куолаһы Раиса Уарова 137 куолаһы ылбыт. Алҕаһала кулахына Уус Алдан. Уус Алдан. Галина Матвеевнаҕа эмиэ олус үчүгэй куоластаабыттар эбит. Уус Алдан. Онон дьэ эҕэрдэлиэххэ өссө төгүл финалга ааспыттары. Уонуттан дьэ доҕоттор этэргэ дылы финалбыт чугаһаата чугаһаан иһэр. Дьүүллүүр сүбэҕэ куоластыыр бу кыайыылааҕы быһар өссө уустугуран иһэр. Аныгы сиригэ өссө аҕайаан иһиэхтэрэ. Иннигинэн дьэ биэриибит бырайыакпыт сытыырхайыттан сытыырхайан иһэр. Онон бары быһа биитинэн хаамар буолуохпут. Өссө төгүлчэ биһиги финалистары эҕэрдэлиэххэйиҥ. Дьүүллүүр сүбэҕэ барҕа махталбытын ытыс тыаһынан биллэриэххэйиҥ. Хибэккилэргитин туттартаан хибэккилэрдээх буоллаххытына, баһаалыста. Вот ровно хата били финалга ааһырын биттэмик курдук сибэккигин хата хойутаан биэрдин. Наһаа үчүгэй. Аныгыскы өрөбүлгэ субуотаҕа биһиги полуфиналга көрсүөхпүт. Өссө иккис полуфинал буолар доҕоттор эптэ. Онтон Биһиэхэ өссө эмиэ бачча дьон кыттар. Онтон финал буолар. Онон көтүппэккэ көрөөрүн, холбоноорун, биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, ырыа олох аргыһа буоларын умнумаҥ, ыллааҥ, үөрэр, хомойор түгэҥҥитигэр мэлдьи ырыаны кытта бииргэ сылдьыҥ оччоҕуна олоххут уһуоҕа. Эн сулускун бырайыак кэлэр субуотаҕа көрсүөххэ диэри. Бары этэҥҥэ аһаа дии.